Tere tulemast siis kõik. Minu nimi on Doris Poolamets ja olen praegune EAS-i president. Täna olen siin aga teie paneeldiskussiooni moderaatorina. Minuga siin laval on Kertu-Liis Viires. Tema on siis ka meie armsa seltsi liige ja juhatab selle teema sisse vastava esitlusega. Esitus võtab kokku nii nooremarstide kui ka arstitudengite seisukoha võõrkeelte temaatikale. Nooremarstide seas viis küsitluse läbi Eesti nooremarstide ühendus. Esitlusele järgneb paneeldiskussioon, mis on jagatud kahte osasse. Esimene keskendub personali keeleoskusele ning teine blokk keskendub patsiendi puuduliku keeleoskuse lahenduste otsimisele. Mõlema bloki lõppu oleme planeerinud aja, et te saaksite kõik oma küsimusi küsida. Aga annan nüüd sõnajärje üle Kertule. Tere ka minu poolt. Mina olen siis Kertu-Liis Viires, nagu juba tutvustatud, Eesti arstide ja üliõpilaste seltsi liige ja tutvustan teile siis EAS-i ja NÜ-s läbi viidud küsitluste tulemusi, mille teemaks oli siis võõrkeelse patsiendiga suhtlemine. Küsitlused olid pisut erinevate küsimustega, osasid tulemusi kõrvutame ja teine pool esitlusest keskendub siis natukene rohkem NÜ-küsitluse tulemustele veel. Küsitlus arstitudengite seas viidi siis läbi 2023. aasta septembris. Vastajaid küsitlusele oli 148 ja keskenduti peamiselt just siis venekeelse patsiendiga suhtlemisele ja keeleoskusele. Seejuures kaardistati vastajate venekeele tase ja enesekindlus venekeelse patsiendiga suhtlemisel ja uuriti ka keelebarjääri tööpiirkonna valikut mõjutava faktorina. Nooremarstide küsitluses oli vastajaid 331. Küsitlus viidi läbi 2024. aasta märtsis ja põhifookus oli siin siis võõrkeelse patsiendiga suhtlemisel ja ka tõlkevõimaluste olemasolu kaardistamisel. Täpsemalt sooviti küsitluses teada vastajate tööpiirkonda ja raviasutuse tüüpi, venekeele taset, selle mõju eelnevale kahele, tõlkelahenduste olemasolu ja enesekindlust võõrkeelse patsiendiga suhtlemisel. Ning üldstatistikast siis selgus, et üle poole vastanutest, siis nooremarstide küsitlusele vastanutest, töötas Tallinnas ja Harjumaal ja 35% Tartus ja Tartu maakonnas. 6,6% töötas mujal Eestis ning ligi 2% töötas ka välismaal. Ja üks inimene siis oli kuskil selline 0,7% tulemustest ja välismaal töötajaid oli siis kokku 6 inimest. Ja vastanutest siis ligi pooled andsid teada, et venekeelse populatsiooni osakaal mõjutas nende töökohavalikut. Ligi 40% ei mõjutanud ja osa ei olnud sellele küsimusele ka varem mõelnud. Nüüd siis näeme võrdlusena venekeele taset, et kuidas vastajad seda hindasid endal. Mõlemal puhul on näha, et enim oli neid, kes hindasid oma venekeele taset A1-A2 tasemeks. Sellele järgnes B1-B2 tasemel venekeele rääkimine. Ja arstitudengite seas oli siis samas mahus ka neid, kes keelt üldse ei osanud. Ning emakeelena ja C1-C2 tasemel kõnelejaid oli siis ligikaudu võrdses hulgas, selline 10-15% kokku. Ja järgnevalt siis uuriti, kas töökoha valikut mõjutas venekeelse populatsiooni osakaal tööpiirkonnas. Mõlemast diagrammist on näha, et siiski mõjutas. Arstitudengite puhul rohkem. Ilmselt võis asi olla ka selles, et kuna arstitudengitel ei ole veel niivõrd palju töökogemust, siis nad võib-olla ei oska nii hästi hinnata selle venekeelse populatsiooni mõju nende piirkonna valikule. Aga siiski on näha, et mõlemal juhul see mõjutas. Ja samuti ka siin oli neid, kes ei olnud varem mõelnud sellele küsimusele. Nooremarstidelt uuriti samuti, kuidas mõjutas ka personali, venekeelse personali osakaal tööpiirkonnas nende töökoha valikut. Siit selgus, et tegelikult nii väga ei mõjuta, kuid siiski rohkem kui neljandikul
See on ka oluliseks faktoriks töökoha valikul. Ja liikudes siis edasi selle juurde, et kui enesekindlalt ennast venekeelse patsiendiga tuntakse, siis nooremarstide puhul selgus, et ikkagi rohkem vastuseid jagunes sinna väga ebakindla ja sellise vahepealse vahel. Ja tegelikult arstitudengite seas oli see jaotuvus ka väga sarnane. Ja liikudes siis edasi nooremarstide lisakommentaaride juurde, selgus, et enim mõjutas venekeelse populatsiooni osakaal tööpiirkonna valikul just perearste. Ilmselt siis see tõttu, et perearstina on patsiendiga suhtlust väga-väga palju. Selgus ka, et enam eelistatakse erameditsiini riigisüsteemile töökoha valikul. See oli ka, toodi lisakommentaaridena välja, et selle just kui suhtumise poolest, et toodi välja, et mitmes haiglas on olnud töölepinguspunkt see, et venekeel oskumine kohustuslik, kuid samas ei ole pakutud keelekursuseid ega mingisugust kompensatsiooni keele õppimise eest. See vastu erameditsiinis oldi pigem seisukohal, et arstiülesanne on ravida ja tõlkelahendustega tegeleb siis keegi teine sellest asutusest. Lisaks toodi välja, et Ida-Virumaa on pea kõikidele venekeelt mitte kõnelevatele inimestele tööpiirkonnana pigem välistatud, mis on ka selles mõttes aru saada, et kui näiteks Narvas ongi suurem osa elanikonda venekeelne, siis tõenäoliselt on nii personal kui patsiendid venekeelsed ja igal ühel oleks ilmselt ebamugav viibida selles keskkonnas, kui nad ise sellest keelest mitte midagi aru ei saa. Samuti tõi 11 vastajat välja küsitluses, et nende töökohal pakutakse tõlketeenust või mingisugust tõlkelahendust. Suuremas osas oli siis nende puhul tegu Tartu Ülikooli kliinikumi töötajatega, sest et seal on mingit sorti lahendus juba välja pakutud, millest hiljem tuleb ka diskussiooni osas natuke rohkem juttu. Lisaks siis, nagu läbi juba käis 331 vastajast, 6 töötavad välismaal ja seal siis toodi erinevusena välja, et kõik saavad vajadusel tõlkeabi. Osade puhul siis kõik võimalikes keeltes, näiteks telefonitõlkide kaudu, kuid samas ka lihtsalt näiteks ettetellimise korral visiidile. Ja samuti mainiti seda, et välismaal töötades tänu tõlkelahenduste olemasolule ei oma nende töötavate arstide jaoks nii suurt tähtsust see, millises piirkonnas töötatakse. Muude kommentaaridena toodi lisaks välja patsientide suhtumine, eriti just näiteks Tallinnas, siis venekeelsete patsientidega, et on olnud olukordi, kus patsient tuleb visiidile ja nõuab endaga siis venekeelset teenindust ning kui arst ei suuda talle seda pakkuda, võinab teada, et ta ei räägi sellisel tasemel eesti keelt, venekeelt vabandust, siis see on tekitanud patsientis pahameelt ja on tekinud selline konfliktne olukord. Ja see on siis tinginud selle, et Tallinnasse enam nii väga töötama siirduda ei soovita minna. Ja selle asemel minnakse näiteks hoopis Soome, kus siis toodi välja ka, et on mõneti parem töökultuur ja töökeskkond. Ja samuti on siis keeleteema, eriti siis näiteks Tallinnas, tinginud ka sellise olukorra, kus mitmed arstid otsustavad spetsialiseeruda just nendele erialadele, kus patsiendiga suhtlus on minimaalne, et ei tekiks selliseid konflikte ja saaks töötada näiteks Tallinnas, kui nad seda soovivad. Järgnevalt toodi välja probleemi ka kolleegide suhtumises. Nimelt siis vanemate arstide ja ülemuste poolt, kes ise räägivad venekeelt väga heal tasemel, siis nende poolt on esinenud just kui halvaks panu, kui noor arst ise venekeelt ei räägi. Samuti on välja toodud pahamelt lisakoormuse tõttu, mis tekib siis, kui noorem arst peab küsima abi mõnelt teiselt kolleegilt tõlkeküsimusega, mis on ka väga loogiline, see paha meele pool siis, sest et see on ju teisele arstile lisatöö, mille eest talle ei maksta. Haiglate ja erasektori erinevusest juba natukene rääkisime, aga seal on samuti selgus siis, et peamine küsimus selles suhtumises, et kelle vastutus siis tõlk on leida.
Suure probleemina toodi noorte poolt välja kõikuv ravikvaliteet. Kardeti, et ei suudeta piisavalt täpselt või piisavalt siis anamneesi kirja panna. Ja samuti visati õhku selline mõte, et kas Eestis võib olla nii, et süstemaatiliselt saavad võõrkeelse patsientilt kehvemat arstiabi, kehvema kvaliteediga arstiabi, sellepärast, et tõlkelahendusi ei ole ja keelt ei osata. Liikudes anamneesi kirjapanemise juures edasi nõustamise juurde, siis toodi välja, et isegi kui anamnees saab kirja pandud, siis nõustamine muutub juba keerulisemaks, sest et sõnavara on piiratud, selle taha võib jääda puudulik või poolik empaatia väljendamine, mille tõttu ei saa luua nii usaldavad suhet arsti ja patsiendi vahel. Ja samuti ka muus osas see suhtlus jääb sinna piiratud sõnavara taha kinni. Lisaks on meditsiinis väga spetsiifiline sõnavara, samuti juba see aspekt, et kui selgitada arstina mitte meditsiini taustaga inimesele mõnd meditsiinilist seisundist, siis see on juba ka oma emakeeles sageli keeruline. Ja kui see viia nüüd üle võõrkeelde, siis jällegi tekib probleem. Lisaks on meditsiinis niivõrd palju spetsiifilist sõnavara, mida lihtsalt ei jõuagi igas keeles ära õppida. Ja samuti nähti probleemi tundlike teemade nõustamisega, näiteks siis surmateate edastamisel, mis on ka jällegi juba selline asi, mida on ka emakeeles väga keeruline teha ja sellele järgnev siis perenõustamine ja selline toeks olemine ja jällegi empaatia väljendamine. Selles nähti murekohta. Samuti toodi probleemina esile keelebarjäär personaliseas, et nagu juba mainitud, siis meil igal ühel oleks ebamugav olla olukorras, kus kõik teised räägivad mingisugust keelt, millest sa ise aru ei saa. Ja selline olukord on võib-olla tavapärane välismaal viibides, kuid oma kodumaal töötades ei peaks olema eriti tavaline. Lisaks arvati, et võõrkeeleoskust võiks näha kui boonusena, mitte sellise töölepingusse kirja pandud kohustusliku punktina. Ja tõlkelahenduse puudumiste tõttu on hakatud siis visiitidel kasutama sellist iseseisvat probleemilahendust. On kasutatud tõlkerakendusi internetist, näiteks siis Google Translate, aga see on jällegi visiidil ikkagi ajakulukas ja võib-olla ei jäta just kõige professionaalsemat muljet, aga kahtlemata saab asi just kui aetud niimoodi. Lisaks toodi välja sellist nii-öelda kakskeelset visiiti, kus siis näiteks arst saab piisavalt asemel aru vene keelest, patsient, kes räägib vene keelt, saab piisavalt aru eesti keelest ja niimoodi toimub see infovahetus, mõlemad räägivad oma keelt, aga saab aru, mida nende vestluspartner räägib. Samas on siin ka väga kerged tulema mööda rääkimised ja arusaamatused. Lisaks toodi välja, et mingi piirini suudetakse ennast väljendada ka kehakeeles, aga jällegi, eriti meditsiini puhul, see ei ole absoluutselt usaldusväärne variant, kuidas seda visiiti läbi viia. Ja üsna selline lahendus, mis võiks tunduda, et sobib isegi, et kui on kasutatud mitte meditsiini personali tõlgina, näiteks siis haiglas koristaja või turvamees, et see võiks just kui toimida, aga sel puhul on samuti välja toodud ravivigade esinemine, et näiteks kui see mitte meditsiini personali siis liige, kes aitab tõlkida, kui tema ei tee vahet erinevatel spetsiifilisel terminitel, siis läheb info kaduma. Toodi näide, et kui hüpertensioon tõlgiti madalaks vererõhuks või munajuha munasarjadeks, siis see juba külvab üsna palju segadust. Ja küsitluses siis pakuti välja ka erinevaid lahendusi. Nimelt näiteks, et tõlk peaks olema organiseeritud visiidile patsiendi poolt, aga siin tuleb esile jälle see sama tõlke kvaliteedi küsimus, et me ei tea ju, kes selle patsiendiga kaasa tuleb, mis on tema taust, kui hästi ta sellist sõnavara suudab edastada või tõlkida. Samuti siis järgnevalt pakuti, et aga siis võiks ju tõlgid olla organiseeritud haigla poolt vastuvõttudele või siis vähemalt emosse, et seal saaks asjaajamine aetud. Ning vastuvõttude puhul toodi välja, et tegelikult Eesti kontekstis võiks olla siis
tasuline tõlketeenus, mille siis tasub patsient. Just, et siis seda vene keele poolt tuua sisse, et siis venekeelsel elanikonnal oleks ehk rohkem motivatsiooni ka eesti keelt õppida. Samuti pakuti välja lahendusena telefonitõlkide kasutuselevõtt, mida siis tegelikult ka nüüd siis kliinikumis juba mõnel määral kasutatakse, aga jällegi sellest kuuleme hiljem täpsemalt. Ja samuti pakuti, et arsti ja patsient võiks kokku viia vastavalt nende keeleoskusele, mis toodi tegelikult välja ka, et mõnedes erakliinikutes juba kasutatakse. Ja kõige selle tulemus võiks siis olla välisma näitel see, et kui igale poole on võimaldatud tõlketeenused, tõlkelahendused, siis võib-olla väheneks siis teatud piirkondade välistamine töökoha valikul ka Eestis. Aitäh teile! Nii, kas nüüd on mind kuulda? Väga hea! Aga aitäh Kertule selle ülevaatliku esitluse eest ja nüüd liigumegi edasi arutelu juurde. Ehk palun lavale meie panelistid. Esiteks Katre Koppel. Tema on siis Sotsiaalministeeriumi tervishoiu inimressursi juht, kes muuhulgas tegeleb rahvastiku tervise arengukavaga ning haiglate erakorralise meditsiini ja esmatasandi arstiabi arengukavate strateegiatega. Järgmisena Külli Kingo. Tema on siis meil meditsiiniteaduskonna dekaan, arstiteadlane, Tartu Ülikooli dermatoloogia ja veneroloogia professor. Järgmisena paluksin lavale Maivi Parve. Ta on Eesti Tervisekassa juhatuse liige. Tema vastutusalas on muuhulgas esmatasandi teenused eriarsti abi, ravimite ja meditsiiniseadmatega seonduv. Ja juba järgmisena tuleb siis meil Joel Starkov, kes on Tartu Ülikooli kliinikumi juhatuse liige, Tartu Ülikooli anestesioloogia ja intensiivravi kliiniku juhataja ning professor ülikoolis. Viimasena paluksin lavale doktor Elina Osi, kes on lõpetanud arstiteaduskonna ja kuulub nooremarstide ühenduse volikogusse ning omab laiendavast kogemust nii Eestis kui ka Soomes ja seda siis just tervishoiu vaatest. Nii, aga tere teile kõigile! Tere. Aitäh, et olete siia täna jõudnud ja liigumegi siis juba meie arutelude juurde. Teame, et tööle võttes on nõutud haigla personalilt heal või väga heal tasemel eesti keele oskust. Kui äsja kuuldud, esitluses selgus, et mitmetel noortel on mureallikaks just personali keele oskamatus. Ehk vaatame sellesse probleemi natuke rohkem sisse. Esimene küsimus tuleb teile kõigile peale Elina, kuid temalt me siis küsime veidikene teise laadse küsimuse. Ehk kas tulemused olid teie jaoks ootuspärased? Ja kas antud teemat teadvustatakse probleemina? Ja alustame kohe siit. Ja aitäh, väga põnev ettekanne. Teie küsitluse tulemused andsid tegelikult täpselt peegeldust sellele, mis ma kuulsin ka haiglate personalijuhtidelt ja ühendusjuhtidelt, kui ma siis pöördusin nende samade küsimustega nende poole, et mida nemad näevad keelebarjäärina. Ja eks neid viimastel aastatel on see keele küsimus üha rohkem tõstatunud ja meie ühiskonda laiemas pildis vaadates ka, et olid mõned teotuspärased need tulemused küll. Väga hea kuulda. Ja paluksin. Ma vastaks õppeseisukohast. Just. Kus tekib see probleem, on ju kliiniline õppe. Neljas-viies kursus, kui inimene peab suhtlema patsientiga. Neljandal-viiendal kursusel õnneks rühmades meil on väga palju ka venekeelseid emakeelega tudengeid ja seetõttu nad on väga tublid, tõlgivad ja ma ütleks, et tudengid saavad hakkama. Ja samamoodi ma olen väga sügavalt veendunud, et see on õppejõu kohustus, et kui eestikeelne tudeng ei saa aru venekeelsest patsiendist, et ma tagan selle, et see haige oleks korralikult käsitletud ja tudengil oleks kõik aru saada. Murekoht on kuuenda kursuse praktika ja residentuur, kus tegelikult need noored kolleegid on täiesti üksi
Ja mis mind pani selles ettekandes nagu mõtlema, on see, et tegelikult meil on negatiivne trend. See keeleoskus ju väheneb, kui te vaatasite. Aitäh! Üldse ei vaidle vastu, et ju siis see olukord meil selline on, et kindlasti selline arvestatav kaardistus, et väga, väga hea, et me sellised küsitlusi teeme ja just nii-öelda nende noorte inimeste vaade pani natuke muretsema just tegelikult ka sealt edasi need edasised valikud. Kindlasti on mõtteainet lahendus ettepanekute osas, et selles osas kindlasti väga, väga väärtuslik materjal. Kui küsida, et kas seda ettekannet lahti tehes, ma nagu arvasin, et seal need tulemused on siis tegelikult tervisekassa poolt ja selles vaates, mis on tagasiside meile teenusosutajalt kui meie lepingupartneritelt, siis tegelikult seda probleemi nii teravana ei nähta. Öeldakse, et keele probleem asutuses just patsiendist aru saades, räägime eeskätt siis ikkagi nagu võõrkeelest, siis et see ei ole häirivalt probleem, sellele on leitud lahendusi, otsitakse lahendusi, aga kindlasti oluline teema, millest ka siis täna nagu, mille teemal arutleda. Ja aitäh kõigepealt noortele kolleegidele selle teema tõstatamise eest ja korrektse ettekande eest. Eks probleem tunnetuslikul tasemel on olemas läbi aastate, oma vahel rääkides me ikka seda tajume, aga teil on see korrektselt analüüsiks tõstetud ja esile tõstetud ja arvatavalt ootuspäraselt aja kulgedes on probleem tulnud tõsisemaks, kuna noored põlvkonnad räägivad halvemini venekeelt, see on kõik ootuspärane. Ja ütleks siia, et on hea, et see teema on aruteluks võetud, ega reaalsust ignoreerida ei saa. Ei ole Euroopas väga palju neid riike, kus võõrkeelne populatsioon on nii suur kui meil. See on reaalsus. Ja see populatsioon ei ole ühtlaselt jaotunud veel riigis. Ja nõnda me peame sellele rahulikult ja mõistlikult otsa vaatama ja mõtlema, mis on parim viis, kuidas me saame siin riigis omas heas kodu Eestis tervishoiu nii tehtud ja korraldatud, et see kõigile sobib. Aitäh nende sisukate vastuste eest ja tore kuulda, et ikkagi teadvustatakse probleemi. Nüüd ma küsiksingi noorte esindajalt, ehk siis Elinalt, et kuidas näevad probleemi teadvustamist ja käsitlemist siis just noored ja kas nende meelest ülemused ka teevad selle probleemiga midagi? Ja väga hea küsimus, just sellepärast, et me räägime ikkagi praegu suuremalt jaolt personali keeleoskusest ja mida mina isiklikult ütleks, on see, et juht määrab tiimi nagu reeglid, mängureeglid ja kui meie juhid ja ülemused ei sekku sellesse, et mingid inimesed on täielikult välja arvatud töökeskkonnas sellepärast, et nad ei räägi vene keelt, siis nii see on. Markantse näitena me võime ka rääkida sellest, et meil on haiglates metsiku tööjõupuuduse tõttu tööl inimesi, kes meil lihtsalt ei ole võimalik nagu sinna leida kedagi muud. Ja patsiendid on saanud anafylaktilise šoki toidus sisalduvate allergeenide tõttu ja personal ei saanud sellest aru. Et meie küsitlusele vastas üle 300 inimese ja seal oli väga, väga, väga huvitavaid näiteid. Et lühike vastus on see, et kindlasti ütleme niimoodi, et kaadrivahetuse ja noorema põlvkonna peale tulekuga sellele probleemile rohkem keskendutakse, aga kahjuks mitte piisavalt. Aitäh! Kuidas see kliinikumis võiks välja näha? Et kas te ka näete, et tööjõupuudus võiks olla üheks nendeks faktoriteks, mis seda mõjutab? Kliinikum juhindub ikka enne kõike oma põhiväärtustest. Hooldivus, usaldusväärsus, pädevus. Ja me tõesti oleme ja tahame olla ja püüame olla hoolivad nii patsiendi kui ka meie oma töötaja suhtes.
kliinikumis võib-olla see keeleruum on natuke kindlasti erinev, kui me mõtleme Kirde-Eestit, mõnevõrra võib-olla erinev kui Tallinnas ja võib-olla on see kontekst lihtsam. Meil on väga selge ühemõtteline töökeel, on eesti keel. Meie personaal suhtleb eesti keeles, kirjutab eesti keeles. Ja kui, muidugi meie personaali hulgas on ka inimesi, kes eesti keelt, kelle ema keel ei ole eesti keel. Muidugi on nii arstide õdede kogu personaali hulgas. Üldistades ma ütlen, et me oleme väga rahul oma inimestega, kes on väga korrektsed ja head selles. Ja kui patsientide poole vaadata, siis meil on tõepoolest patsiendi niisugune infokeskus avatud, kust on võimalik saada ka tõlkeabi patsientidele, seda te vihjasite siin oma ettekandes. Siin nüüd natuke ma ehin ennast võõraste sulgedega, see on suuresti meie õendusjuhi ja patsienditeenistuse juhi Ilona Pastaruse ettevõtmisel sündinud infopunkt. Seal on tõesti võimalus telefoni teel saada tõlkeabi, aga lihtsalt jahutan natukene teie vaimustust osakaaludes. Meil on iga päev 2000 ambulatoorset vastuvõttu, aga seal infopunktis töötab üks inimene ja see võtab, ütleme, kuskil 10 konsultatsiooni päevas võib-olla, lihtsalt proportsioonides. Aga olemuslikult on see olemas ja sealt need juhud, mis sealt on seda tõlkeabi küsitud, on olnud head ja positiivsed. See on see, mis me praegu oleme teinud. Me muidugi loodame ka patsientide vaates palju niisugust tehisintellektide ja tehniliste lahenduste abina, aga võib-olla sellest edaspidi. Personali osas väga selgelt meil on eesti keel, töökeel ja me eeldame töötajatelt eesti keele oskust. Aitäh! Küsiksingi nüüd veidikene, et lähme ajas tagasi ja nüüd vaatame siis noori. Et kui antud probleem puudutab rohkem arstide tööelu, siis tegelikult võivad probleemi mõjutused hakata välja kujunema juba õpingute käigus. Milles näete teie selles probleemi tekkepõhjust meditsiinivaldkonna dekaanina ja kokku puutudes siis tudengitega? Mure on selge, et inimesed, lapsed ei vali vene keelt oma teiseks võõrkeeleks, aga meie roll on ju neid toetada meditsiiniteaduste valdkonna poolt. Ja mida me siis saame pakkuda ülikooli tasandil, meil on oma valikained, mida siis tudengitel on võimalik võtta ja tegelikult neid valikaineid on päris palju. Et nad on nii kontaktõppe kui e-õppe. Samas te küsisite mult ka kirjateel, et kas vene keel peaks olema kohustuslik. Ja kuna just praegu annan naha ja sugu haiguseid viieda kursuse tudengitele ja mul on rühm, kus on üks eesti emakeelega tudeng ja kuus vene emakeelega tudengid, siis nad olid kõik ühel meelel, et ei, see ei tohiks olla kohustuslik, see võiks olla valikaine ja peaks olema valikaine. Mida me ülikooli tasandil saaks küll parandada, on selle valikaine kättesaadavus ja mis mahus me õpetame. Ja kui palju tudengeid sinna pääseb. Aitäh! Aga kui me vaatame, et just seda nüüd töötajate poolt, et kuidas me saaksime just seda töötajate poolt parandada, et meil ei jõuakski nii-öelda inimesi, kes ei oska eesti keelt meile töö... Ja, et kui tudeng astub õppima arsti, ja valik selleks eestikeelse õppekava. Siis tema õppe on eestikeelene ja ma väga tugevalt jälgin seda seisukohta. Väga tore kuulda. Aitäh teile. Ma saan aru, et Katre, teil on lisakomment. Ja ma mõtlesin, et ma hüppan sisse sinna samma kohta, et just kui mida me selle probleemiga teha saame, et siis noor tudeng eesti emakeelega, et saaks vene keeles räägitud, aga tegelikult täpselt me peame ju vaatama seda, kuhu me liigume. Juba ka minu ajal, kui ma olen sündinud 80-ndate keskel,
ja tegelikult kui meie kooli läksime, siis Lõuna-Eestis ei olnud võimalik osades koolides validagi B-keelena enam. Noh, sul oli valik kas saksa või vene keel ja inimesed valisid saksa keele. Ehk et noh, see probleem ei ole ainult nagu nüüd tänapäevas, kus me üha rohkem liigume selle keelekümbluse ja eesti keele poole, vaid ühiskond ongi selline. Ehk et noh, kuidas me saame seda lahendada, on siin käinud täpselt läbi, et töökultuur, töökeskkond, need muud lahendused ja loogiline, et teist emakeelt kõnelev inimene võiks võimalikult head abi saada, aga nüüd küsimus ongi, et kuidas me üheskoos välja mõtleme, mis moodi seda abi siis pakkuda. Et ka kolleegid Haridus- ja Teadusministeeriumist täheldavad ju seda sama probleemi ka õppekorralduses, ka õpetajate ja koolide juures, et ka seal vaadatakse, et kuidas lapsed koolis saaks, on ju oma emakeeles mingites kohtades vajaliku tuge, et see on laiem küsimus kui ainult tervishoius, et siin peamegi pead kokku panema. Aitäh selle põhjaliku vastuse eest, aga küsiksingi siin juures, et kust kohast ikkagi peaks siis järelvalve lähtuma, et kui meil on probleem on haiglate siseselt, et kus kohast meil siis peaks järelvalve lähtuma, et meil ei juhtuks selliseid probleemseid kohti. Küsin teie käest, Katra. Ja tänases seadusanduse valguses on ju tervishoiuteenuse osutaja see, kes vastutab oma personali väljaõppe ja selle eest, et töötajad saaksid vajalikud täiendkoolitused. Kui ma ka lugesin neid vastuseid, mis minule jõudsid siis haiglatest, et tegelikult päris paljud pakuvad keelekursuseid, aga on täheldatud, et see tavapärane keelekursus kui selline ei ole see, mida vajatakse. Keelekümblus, keelesõbrad, arstide, spetsialistide haiglast haiglasse sellise kümblusprogrammi tekitamine, et käis ka läbi, et tegelikult on eri piirkondade haiglad mõtlemas sellele, et kuidas siis oma spetsialiste niimoodi keelekümbluse korras vahetada, et tegelikult ju kõlab läbi mõte, et noored küll ei oska keelt, aga samas on ka murekohtasid, kus ju nii-öelda, nagu te ütlesite, et noor satub keskkonda, kus on ainult vene keel. Ehk et kuidas ka neid vanemaid kolleege panda geene kümblema nii, et nad tegelikult sooviks ja tahaks ka eesti keeles rääkida. Et noh, see on see kahepoolne usalduse tekitamine ka kolleegide vahel, et ma julgeks rääkida võõrkeeles ja et ma tahaks oma kolleegidega rääkida siis eesti keeles, mis on meil kohustuslik nii-öelda töökeel. Eks siis järelvalve tuleb ikkagi haiglate tasandilt, tervishoiu teenuse pakkuja tasandilt, ma saan aru praegult. Aga lähme nüüd natukene sinna veel sisse, et meil juba Elina mainis, et on tekinud ravivigasid ja nii tõepoolest tuli välja meie küsitlusest mitmel korral, et see ei olnud meil eraldi küsimus, aga inimesed jagasid enda kogemust, et tõepoolest oli antud mingisugune töökorraldus siis eesti keeles. Aga vastav töötaja ei olnud siis sellest aru saanud ja ei olnud täitnud siis vastavad tööülesannet. Kui meil nüüd tekivad sellised ravivead, et kes peaks sellesse sekkuma, et seda töökultuuri parandada ikkagi? Et pöörduksin tervisekassa. No jälle ma arvan, et see on tegelikult raviasutuse sellise esimese ringi pädevuse, et kindlasti tervisekassa roll ravikvaliteedi tagamisel on ka väga suur, aga millega me toetame on ikkagi need sellised ravijuhendid, patsiendijuhendid, otsustustoed, sealt edasi teenuse nii-öelda kvaliteedi mõõtmine tagasiside patsiendi tagasiside rahulolu teenusega, et ja muidugi noh sisendina, et kui teenusasutaja teenust osutab, et ka siis läbi selle teenuse hinna, mis peaks sisaldama kõiki vajaminevaid ressursse, et tegelikult see komponent on seal olemas, et tervise kassavaates ma ütleks, et tegelikult see sama keeleoskus, see on ikkagi üks osa pädevusest, mis peab tulema kaasa õppega,
kui raviasutuse juht omale töötajat värbab, siis tegelikult ta peab veenduma, et ka see tegelikult see pädevuse komponent on olemas. Ja noh, meil ei ole siin lava peal terviseametit, aga noh, kindlasti on ka terviseamet ja see tegevusloa teema on see, mis siit nagu läbi jookseb. Võib-olla kahte teemat kommenteeriksin jutu jätkuks terviseameti registrisse. Arstide registreerimisel on vajalik ju nende lõpueksami sooritamine ja seal on keeleoskus vajalik, nii et meie keeleoskus arstidel on registreerimisel seda pidi testitud. Aga mis puutub keeleoskuse puudumisest tingitud ravivigasid, siis see on töökultuuri küsimus ja loomulikult vastutavad töökultuurist kõigepealt nende raviasutuste juhtkonnad ja sealt edasi siis vastavate osakondade või alemstruktuuride juhid. Ja töökultuuri loomine, me loome oma töökultuuri lugupidavalt ja väärikalt, me hindame väärikalt oma eesti keelt ja eesti kultuuri, aga teeme seda lugupidavalt nii patsientide kui ka töötajate suhtes. Ja kui töökultuur on lugupidav ja hooliv, siis on võimalik ravikvaliteedi või ravivigasid rahulikult analüüsida. Ja ega siis keel ei ole ainus põhjus, miks ravivead tekivad. Et ravivead tervikuna on peavad olema auses ja struktureeritud analüüsis. Nii et siin ei peaks nagu seda keelt üksikuna eraldi välja tõstma. Kogu ravitegevuse analüüs on tähtis ja see on osa töökultuurist. Aitäh teile. Me kohe liiguksime siin just selle patsiendi poole ka, aga kas siin publikus on vahepeal mingisuguseid küsimusi tekkinud? Ja. Tere, et meie esindame siin kahekesi Tallinnas Pirhi. Oleme oma keelemurega tohutult edasi iga päev. Meil on küsimus ülikoolile, et ma olen juba päris vana, eks? Aga juba päris halva vene keele oskusega minu generatsioon, et me oleme õppejõud. Et kuidas me siis eestikeelset õpet tudengitele peaks pakkuma oma Tallinnas 60% vene patsientidega? Et see on päris suur probleem. Ja me üritame kahekesi pursime tudengiga koos proovime kuidagi patsientist kahekesi hakkama saada. Absurd olukorrad tegelikult. Aitäh küsimusest, see vist oli mulle. Et täna siia tulles ma mõtlesin sama, et ma olen ka suhteliselt vana inimene, natuke vanem kui teie seal ja minu põlvkond veel räägib väga hästi vene keelt. Ja õppejõudude osas ma tunnetan ka seda, et tegelikult probleem ongi 30-40 aastates põlvkond, kes enam ei suudagi ju vene keelt ka tõlkida oma õpilastele. Ja samas ma arvan, et ühel arstil peaks olema motivatsiooni seda keelt õppida. Aga teil peaks olema soov, sest teil on nii palju patsiente, te soovite, et... Jo... Ja ma täna hommikul kuulsin täpselt samu sõnu, sest mu poeg on Perhis, kes ütles ka, et patsientid isegi kui nad oskavad, nad ei räägi. Ja siis selgub, et nad teatud sõnu ikkagi suudavad väljendada. Eks ju, et see on probleem, aga ma ei teagi, kuidas ülikool saaks teid aidata. Meie saame soodustada juhendajatele keeleõpet, need on teemad, mida me saame nagu arutada, aga me ei saa teid sundida õppima ja inimest ei saa vastupidi sundida eesti keelt rääkima, kui ta seda ei soovi rääkida. Ega mul ei olegi head lahendust. Ma arvan, et see ei ole ka lahendus, aga võib-olla ma siit seda mõtet arendan edasi, et ma arvan, et me oleme natuke vähe täna tegelenud patsiendi kohustustega.
me räägime , meil on patsiendi õigus ja tegelikult kaasnevad patsiendile kohustused ja noh , üks on see , et tal on omaosalus , ta maksab visiiditasu ja ta ootab järjekorras ja tal on väga selged reeglid ette antud , kuidas ta tervishoiuteenusele saab . aga me peame võib-olla ise kokku leppima , mis on ka tegelikult läbi siis tegelikult selle keeleprobleemi patsiendi kohustus ja tegelikult ka olema seal järjekindlad ja nõudlikud . Ma lisaks , seal on veel küsimusi , ma lisaks siia selle teema , et mina olen õppinud vene keelt ja nagu väga kaua . ma õppisin 9 aastat koolis , 4 kursust ülikoolis , 0 . ma olen öelnud patsiendile , kas te suitsetate asemel , et ta on kana . Nagu selliseid asju  ja see keel ei tule sellest 45 minutit 2-3 korda nädalas ja ta ei hakkagi tulema , sest meil ei ole keelekeskkonda . et see probleem ei saa langeda indiviidi tasemele nagu tervishoiuteenuse osutajana ja ikkagi nii-öelda poolpimesi tehtud otsuste eest arstina vastutame meie või noh , kui mina teen selle info põhjal otsuse ja see on raviviga , siis sellest vastutan mina , kuigi ma ei ole patsiendist õigesti aru saanud  ma saan aru , et seal on küsimusi . Praegult siis võtame just töökultuuriga seosnevaid küsimusi , et patsiendi osa tuleb hiljem , et jah , jah . Marina Tuutma , ma olen perearst Rootsis ja arstide liidu aseesimees . ma võin ütelda nii palju küsimuse , võib-olla lihtsalt selle kommentaari , et ma kirjutasin omale üles , et personali riigikeele oskus ja selle tase on tööandja vastutus tegelikult . tööandja kohustus on võimaldada personalile patsiendi turvalised töötingimused . et see on nagu Rootsi riigis , kus on aastakümneid olnud väga pikk kogemus võtta vastu erinevatest riikidest põgenikke ja suurel hulgal . ja kui mina omal ajal asusin tööle , siis ma oskasin rootsi keelt eelnevalt , kui ma läksin , aga see keeleoskus ei olnud sellel tasemel , et ma oleksin suuteline olnud patsiendiga rääkima just nendest meditsiinilistest teemadest . ja see oli minu tööandja kohustus võimaldada mulle see keelekursus ja see oskus , et ma räägiksin . Samamoodi see kultuuri küsimus on samamoodi , et kuidas tööandja , kuidas siis see ülemus või šef , millised reeglid ta paiga sätib , et kuigi minuga koos töötas ka teine Eesti arst , siis meil ei tulnud pähegi omavahel hakata rääkida eesti keeles , kui teised inimesed olid juures . siin kõlas läbi ka , et võimalused , et tõlkesüsteem , et Rootsis on olemas ka tõlgid , aga need on meditsiinilised akrediteeritud tõlgid . olen olnud ise olukorras , kus üks omakne tõlgib , kui ma just Rootsi olin läinud ja haiglas lihtsalt auskulteerisin , kuidas tõlkis no nii valesti , et ma olin sunnitud , kuna oma vene keele oskusega , siis sinna sekkuma ütlema , et nüüd läks küll täiesti metsa . Nendel tõlkidel on olemas , nad on alla kirjutanud , et nendel on olemas ka kohustus hoida meditsiinilist saladust . et ükskõik , kes koristaja tuleb , siis ta võib rääkida ja tihtilugu me tunneme üksteist , Eesti on niivõrd väike ja ka isegi Rootsi oma 10 miljoni elanikkonnaga on ikkagi väike . ja et on võimalik saada nii füüsilist kui ka telefonitõlget , aga see on ka selgelt olemas väga väikseid keelegruppe , ka araabia keel , olenevalt kust , missugusest riigist see inimene tuleb , on väga erinev . ja see , mis praegu on edasi läinud , on olemas need tõlkeapid ja see maakond , kus mina nüüd töötan , on esimene , kus on võimalik sellist tõlki kasutada ja see töötab väga hästi  kas on nüüd tasuline või mittetasuline , need diskussioonid on ka Rootsis praegu käinud ja seal on arstkond olnud vastu , et seda ei saa vastutust panna nüüd patsiendi peale , et see on meditsiinilise turvalisuse küsimus ja et mina kui arst ja õde , kes töötab patsiendiga , peab saama need võimalused , et ma saaksin teha otsused , et need on turvalised nii mulle , et mind pärast keegi kuskile ei kaeba , kui et ka patsienti ei saaks kahjustada . aitäh teile nende mõtete eest , et me tegelikkuses tuleme selle teema juurde tagasi , võtame nüüd sealt kõige tagant ühe küsimuse veel ja siis lõpus on veel meil päris palju aega , et küsimusi küsida . tere , mina olen 33 , see on 34  ma olen koolis õppinud vene keelt selle teise võõrkeelena ja siis
läksin ülikooli , võtsin medvene keele ja siis ma läksin PERH-i EMO-sse tööle , kus ma siis päriselt hakkasin mingil määral vene keelt rääkima . et Tervisekassa poolt ma tahtsin küsida , et mis need täpsed meetmed on olnud , et ma ei ole nagu kohanud ühtegi meedet peale selle , kus ma ülikoolis olin ja tööl olin ja siis küsisin kolleegidelt , kuidas ma midagi ütlen . et näiteks ma ise pakuksin välja , et kui ma saaks ka kuskilt vestmikku vaadata , nagu mul on oma konspektid , need on paberil kuskil kodus Hiiumaal . et sinna ma ligi ei pääse , mis ma küsin neid väljendeid või lauseid oma vene kodukeelega kolleegidelt , et öelda , et mul on kahtlus pahaloomulisele kasvajale või mida iganes , eks ju . aga sihukest vestmikku , kus ma saan järgi vaadata , ei ole , et näiteks see oleks üks hea asi , mida kasutada . ja tõlkide puhul tahtsin ka eelkõneleja seda mõtet veel tugevdada , et tõepoolest tegelikult tõlgi puhul on hea , kui sa ka saad aru , mis tema patsiendile räägib . sellepärast et ja tõesti , need akrediteeritud tõlgid oleksid jube head , sellepärast et ikkagi vahepeal sa kuuled ise , et oi , seal läheb midagi valesti , kui oled kasutanud näiteks hooldaja või kellegi abi . et need mõtted lihtsalt , et paraku on niimoodi , et ma oskasin , ma arvan , 9-aastasena paremini juba inglise keelt , sest ma vaatasin salaja kodus palju telekat , kui vanemad olid tööl . aga noh , vene keel on tulnud nüüd . jõuame ühe küsimuse veel . ma äkki vist korra kommenteerin , et meetmed ja Tervisekassa poolt , et täna ei ole selliseid meetmeid , Tervisekassa ei ole välja andnud mingeid sõnaraamatuid . täna me ei rahasta tõlketeenust , ma saan aru , et see on ka tänase arutelu siis selline teise ploki teema , et mis siin need võimalikud meetmed üle süsteemi võiksid olla . nii , mina olen Katrin Helmet , olen vanem generatsioon ja mina oskan vene keelt  aga kuidas ma hakkasin oskama vene keelt , oli aasta 1980, kui ma asusin tööle Maarjamise haiglasse . ma ei osanud tegelikult praktiliselt üldse vene keelt , aga ma sattusin puhtalt venekeelsesse keskkonda . ja see oli see keelekümblus ja see oli see , mille tõttu ma hakkasin rääkima vene keelt ja ma leian , et see on ka ainuke võimalus , kuidas me hakkaksime rääkima vene keelt , aga meil on dilemma . Aastad 80 aastad olid venestamise aeg . ja siis oli see loomulik keskkond . praegu on meil hoopis teine aeg . ja nüüd me küsime , et missugust kümblust me silmas peame . kas see on see kümblus , et meie meditsiiniline või meditsiiniasutuste keelekeskkond on venekeelne ja eestlased õpivad ära vene keele või vastupidi , me tagame , et meie keskkond on eestikeelne ja need inimesed , kes töötavad meditsiinis ja ei oska riigikeelt , õpivad hõlpsasti ära riigikeele . et kumba keskkonda me silmas peame ? et see on tegelikult dilemma , et me oleme hädas , et noored ei oska vene keelt , aga meil on hulga personali , kes ei oska üldse ka eesti keelt . et mis on meie eesmärk ? kas noored vene keelt rääkima või kogu personal riigikeelt rääkima ? ja see et meie ametlik keel kliinikumis on eesti keel , see on tõesti , see on kõva häälega välja öeldud . et Tartu Ülikooli kliinikumis on töökeel eesti keel , aga reaalsus on see , et kui kaks venelast saab kokku , siis on mõnikord nii , et opitoas opiõed räägivad vene keeles ja siis kirurg , noor kirurg ütleb , rääkige ometi eesti keeles , et ma ka aru saaks , mida te räägite . nii et see ametlik keel , see kuidagi kukub ära väga tihti väga paljudes keskkondades , nii et midagi ei ole teha . et mis on lahendused ? kellele see küsimus täpsemalt suunatud oli ? jah , me räägime ikka eestikeelsest keskkonnast ja ühemõtteliselt saab olla eesmärgiga ikka eesti keele kümblus . ja meil ühemõtteliselt raviasutused peavad ja saavad olla eestikeelsed rahulikult , väärikalt , lugupidavalt . ja kui meil on siin-seal kuskil saavad võõrkeelsed inimesed omavahel , hakkavad oma võõrkeelt rääkima rahulikult ja väärikalt , seda osutatakse ja seda saab ajas juhtida ja ma tooksin näiteks Narva haigla , kus doktor Aago Kõrgve suutis omal moel ka panna personali eesti keeles suhtlema , seal kindlasti on omad probleemid ja seal ka kindlasti ei ole niimoodi , et see nüüd kohe
nii-öelda nipsust üleöö või üle päeva on rõõmsasti eestikeelne keskkond , aga siiski niisuguse noh suhtumisena või tegevusplaanina , see peab rahulikult olema tegevusplaan ja see eesti keele oskus , see ei ole nagu meditsiin üksikuna , see on meie kogu ühiskonna teema . vaadake Tallinna koalitsioonikõnelusi . ma tahtsingi täpsustada siia juurde selle , mis välja toodi , on ju , et eesti keele oskus ei ole ainult meditsiini valdkonnas , et tegelikult käis läbi teie jutust ka , et ka tugipersonal on ju , kes ei ole meditsiinitöötaja , tervishoiutöötaja haridusega , kes on toetavad , on ju , et tegelikult on see laiem küsimus kui nii-öelda Sotsiaalministeeriumi valdkonnas , see on Haridus-Teadusministeerium ja samamoodi ka regionaalpoliitik , et kuidas me integreerime jätkuvalt meie elanikkonda ja kuidas me seda terviseharitust tõstame selle nimel , et meie inimesed teaksid , mis on nende õigused ja kohustused , kui nad saavad ühte , teist , kolmandat teenust , olgu see siis tervishoiuteenus või siis mõni muu teenus , mis iganes neile siis riigi poolt ka pakutakse . ma muidugi arvan , et meil ei ole võimalik valida , kas see või teine . Me peame valima see ja teine ja tegelikult me räägime täna , et kui vana keegi on ja kes mis keelt oskab ja ükskõik kui palju sa pingutad ja oled õppinud , siis ma lihtsalt võin oma kogemusest öelda , et üks 15-aastane poiss , ta täna võttis teise keelena vene keele mul endal kodus ja no, minu suunamisel , ütleks ma niimoodi . ja ma arvan , et kui ta lõpetab põhikooli , tõenäoliselt peab seda jätkama gümnaasiumis , et ega tal sellega midagi väga teha ei ole , sest ta õpib seda , mida aeg edasi , seda enam vastumeelsemalt . ta arvab , et see on väga suur viga , väga vale valik . ja ma arvan , et selliseid on veel , nii et selles suhtes ta küll läbib selle põhikooli , gümnaasiumi õppe , aga seda keelt ta edaspidi kasutada ei saa . teisipidi tuleb sealt väga hea inglise keele kasutus , on teise võõrkeelena , mida on õpitud , me teame , et on saksa keel , prantsuse keel . nii et ega midagi pole teha , need meie valikud peavad lähtuma sellest , mis tegelikult peale kasvab . aga ma saan aru , et me ikkagi hakkame varsti rääkima ka võimalikest lahendustest . Võtame tõesti viimase küsimuse , et meil tuleb lõpus veel , saab küsimusi esitada , lahendusteni me jõuame , räägime sellest patsiendi ja sellest poolest veel . ja tere , Agris Koppel , Ida-Tallinna Keskhaigla kvaliteedijuhtena . et üks asi see jah , et mul ka 15-aastane Covidi tulekuga ütles , et kuulge , ei , Ukraina sõjaga , et kuule , issi , lõpeta see vene keel koolis ära . noh , seni õpib edasi ja 10-st 10, eks ole , et aga ta teab , et ta ei tee sellega midagi . aga teine asi , et mis Maivi ka enne mainis , et kuidas me rakendame oma kohustusi , mis tulenevad ka seadusest . lihtsalt tuletan meelde , et meil on võlaõigusseadus , mille järgi me kõik patsiendile teenust osutame ja seal on mõlemapoolselt on tegelikult kohustus sees , et tervishoiuteenuse osutaja peab selgitama patsiendile võimalikult hästi kogu info , mis patsienti puudutab . aga patsiendil on kohustus ka teha arusaadavaks enda kohta käiv info . nii et tegelikult see , mis on meil näiteks reisikindlustuse lepingutes , et kui me lähme kuskil Araabia riikidesse , kes oskab araabia keelt ? noh , ei oska , eks , et meil on võimalus täna võtta kas saatkonnast või kuskilt abi , aga loomulikult see venekeelne kontingent , kes meil täna 30% peaaegu endiselt Eestis elab , on see , kus me ruumis elame ja see osakaal tõenäoliselt ikkagi kestab veel 10 või natuke rohkem aastat , nii et sellega me peame toime tulema . aga ma küsiks lihtsalt Külli Kingo käest , et kui sa mainisid , et selles praktikumis , kus 5 venekeelset noort ja 1 eestikeelne , et kui sa sinna Praxise ruumi sisse lähed , et mis keeles nad räägivad seal , lihtsalt niimoodi näitena , aitäh . et see on väga tore rühm , nad räägivad äärmiselt head eesti keelt ja ma küsisin , et kuidas te olete suutnud selle niivõrd heal tasemel omandada . ja nemad on siis käinud eri koolides , kus on olnud 50% eestlasi , 50% venelasi , on olnud kümblusklassides , on läinud teadlikult gümnaasiumisse , eesti keele gümnaasiumitesse , et tulla õppima arstiteadust eesti keeles . et ja nad räägivad eesti keeles ja ma ütlen ka , et siin on ka õppejõu kuvand , et sa pead olema väga selge , et see keel ,
on eesti keel, mis me siin klassiruumis räägime. Ja nende toetuseks on see, et tõesti nende venekeelsete patsientide osas, nad on väga suureks abiks oma eesti kolleegile. Jah, ja kuulates Küllit ja seda tagasiside, mis üliõpilastelt on tulnud, on ju, et tegelikult jälle see taandub kõik mitte ainult siis õpilasteni, õppuriteni, vaid kuidas nende kodus on tehtud vanemate poolt otsus, millisesse kooli ma ta panen. Kas ma panen ta keelekümblusklassi või ma panen ta enda mugavuse pärast tegelikult klassi, kus on peamine õppekeel venekeel, aga on näiteks eesti keel süvam õppega. Ehk et kuidas ja mil viisil me nagu tegeleme ikkagi siis nende teiste täiskasvanute integreerimisega Eestisse endiselt, aga noh, see ei ole meie paneeli vastamiseks, vaid see on hoopis teisel teemal ja teiste inimestega põhimõtteliselt. Mul on üks hästi väike kommentaar isikliku loona. Mul on väga meeldiv kolleeg, kes on minust pärast vanem, samamoodi tulnud vene perekonnast, käinud vene koolis, tema hakkas õppima eesti keelt siis, kui ta tuli ülikooli. Sest tol nagu tema ajal oli vist niimoodi, et pidi olema kas B1 tase või mingi selline eesti keele eksam. See on aga eesti keel võõrkeelena. Nüüd tal on lapsed, ta pani lapsed eesti lasteaeda, eesti kooli ja nagu ta võitleb väga aktiivselt selle vastu, et ta laps oleks samas situatsioonis, kus oli tema. Ja ta on sinna maale, kus ta on nagu Tallinna liitkoolis käinud juhatusega riidlemas, et mis mõttes nagu te üritate mu last siin venekeelsesse rühma või mingit selliseid asju teha. Et ses suhtes see on muutumas, aga see ei muutu nipsust ja kohe täna. Aitäh nende küsimuste eest ja kommentaaride eest. Liigume nüüd edasi. Tuleme ikkagi siis tagasi teema juurde. Ja hakkame siis arutlema seda võõrkeelse patsiendiga suhtlemist. Natukene on siin ka juba juttu olnud, aga meidest on siis läbi käinud see kliinikumi lahendus ja tuleme selle kliinikumi lahenduse juurde tagasi korraks uuesti ja uurime, et kuidas teil on see tööle hakanud. Me kuulsime juba veidikene, et kui palju seda kasutatakse. Aga kuidas te ise hindate seda, et kas seda võiks suuremas mahus kuidagi ka teistesse haiglatesse laiendada? Jaa, aitäh. Ega mul väga palju eelneval räägitule lisada ei ole ja noh, detailis võib-olla siin oleksid teised inimesed paremad kommenteerima. Aga ta on läinud tööle hästi. Tõepoolest meil on seal nõustajana tööl õde, kes räägib mõlemat keelt, eesti ja vene keelt. Ja nii mõnigi kord küsitakse just nimelt tõlke nõu või keelest arusaamise nõu. Ja see on abiks. Aga ilmselgelt noh, ta ei suuda katta nii-öelda kogu vajadust 24/7 või siis kõik erialad ja kõik nii ambulatoorsest statsionaarist aegid kaugel sellest. Ja seda eraldi seisva süsteemina üles ehitada ei ole meil kindlasti võimekust, olgu see rahalises plaanis või siis nende inimeste plaanis. Aga abiks ta ikka on ja lõpuks ma usun, et see lahendus patsientidega suhtlemises on erinevate lahenduste, erinevate variantide olemasolu erinevates kohtades ja sektorites. Et ma usun, et selle terviseteenuse võiks jagada 2x2 tabelisse, ambulatoorne, statsionaarne, erakorraline ja plaaniline. Ja sealt vastavalt siis need noh, tõlk ja abid on natuke spetsiifilised. Aga siin kohal siis liigumegi selle erakorralise poole peale. Küsiksin teie käest, et kuidas on praegu lahendatud tõlke küsimus tugeva aksendi või täiesti tundmatu võõrkeele korral erakorralistes situatsioonides või kuidas seda võiks parendada? Kuidas on lahendatud nüüd erakorralistes ja tegelikult noh, miks mitte küsida ka, et kuidas ka plaanilistes olukordades, et kindlasti on hästi oluline, et me saame patsiendist aru ja me ei loe sellest välja, et kas tal valutas või tal valutab on ju, et noh, see on ka selline näide, mida on ju korduvalt toodud. Et täna teenusosutajad, mida on öelnud, et kuidas ta on ise neid lahendusi leidnud, on võib-olla sellised kolm erinevat sellist tegevust. Et üks on ikkagi laialdane selline erinevate äppide kasutamine, kuni tegelikult sellise Google Translate abiga, aga see on erinevates asutustes erinev.
siis teine , mida välja tuuakse , on see , et tegelikult otsitakse abi siis läbi siis sellise noh , tõlkimise , kas on siis keeleoskaja personal haiglas . Meil on raviasutusi , kes lausa peavad siis selliseid tabeleid , et lisaks , mis , et kel , millisel personali liikmel on veel missugune täiendav keeleoskus . aga noh , loomulikult selle sõltub , et kas see inimene on tööl , aga on haiglaid , kes on väga uhked näiteks selliste personali , sellise personali üle , et Rakvere haigla ütleb , et tal on näiteks araabia keelt kõnelev töötaja , tal on , PERH ütleb , et tal on itaalia keelt oskav töötaja , et noh , need on need , mida kasutatakse . Rakvere haigla tõi näitena , et näiteks neil on väga tihe teenuse osutamine ju seoses siis selle Tapa sõjaväeosaga , kus tegelikult , kui tuleb prantsuse sõjaväelane , siis tegelikult korraldatakse helistamine siis läbi nii-öelda sõjaväeosa , kus see tõlgitakse siis , see prantsuse keel tõlgitakse siis inglise keelde , mida siis nii-öelda see Rakvere personal jälle valdab . nii et see on siis võib-olla selline teine pool ja kolmas , mis tegelikult ikkagi öeldi , et võib-olla mitte täielikult , aga ikkagi töötab ka see , kus patsient ise on võtnud selle vastutuse , patsient tuleb ise saatjaga , kes oskab , tuleb ise tõlgiga , kes on tegelikult tal kaasa võetud . nii et need on need võib-olla sellised kolm lahendust . aga loomulikult kõik olukorrad on väga erinevad . Meil on samas näiteid , kus ukraina keelt kõnelev arst ei saa tegelikult aru ukraina keelt rääkivast inimesest , kuna tegelikult need aktsendi küsimused on seal . ja kindlasti ka see teema , et me räägime küll täna võõrkeelest , aga ka näiteks arusaamine kurtummast . nii et tegelikult need barjäärid on tõesti nagu iga päev . aitäh nende mõtete eest , et siin juba varem tuli ka mingisuguseid näiteid välismaa osas , aga ma tegelikkuses küsiksin Elina käest ka , et kas teie kogemuses siis on Soomes mõni lahendus kasutusel , mis võiks ka Eestis toimida või vastupidiselt ? Millised lahendused on välismaal kasutusel , mille kasutust me võiksime just Eestis vältida või siis paremaks teha ? ja et ma siis avan teistele ka tausta , et ma olen 5 aastat käinud kahe riigi vahet tööl . peamiselt erakorralises meditsiinis , kuigi olen ka teinud perearsti vastuvõttu tervisekeskuses , et need on kaks süsteemi , mis on täiesti eraldi korraldatud Soomes . seal maakonnas , kus ma töötan praegu , on siis erakorralise meditsiini osakonnas on 24/7 tagatud tõlketeenus tahvelarvutiga  ja see tõlk ei ole koha peal , ta on kuskil oma kodus , aga ta on akrediteeritud meditsiinikoolituse läbinud tõlk . ja seda nagu teenust kasutab , noh , ma ei oska öelda , pool Soomet vähemalt . et see tõlk ei ole ainult ühe haigla teenistuses . ja sa võtad selle tahvelarvuti , valid sealt keele ja siis saad teada , kas sa saad kohe või mingi aja pärast , enamasti saab kohe liinile . ja siis sa saad valida , kas tegu on videokõnega või telefonikõnega . võtad selle tahvelarvuti sekretäri ruumist kaasa ja lähed patsiendi juurde ja seal on mul küll araabiakeelsed tõlgid kaasa teinud neuroloogilise staatuse asju läbi videokõne ja nii edasi . aga minu arust see on nagu äärmiselt hea lahendus . Soomes on tervishoid rahastatud teistmoodi , seal on maakonnapõhine süsteem , aga see teenus on nagu riigiülene , et see ei ole ainult ühe haigla vastutada , see ei ole ainult ühe osakonna vastutada . minu meelest see töötab väga hästi . perearstikeskustes , nii-öelda nende mõistes perearstikeskustes tavaliselt , kui broneeritakse aeg , siis broneeritakse ka sellele ajale telefonitõlk või kui neil on olemas see tahvelarvuti , siis tahvelarvuti tõlk . ja seal on jällegi nagu tegu soodsama teenusega , sest see ei ole erakorraline ka ööperioodil . ja need on nagu toiminud väga hästi . ma tean ka seda , kus on kasutatud mingeid masintõlke võimalusi , aga need ei ole nii kindlad . huvi pärast küsin , et kui palju sa seda teenust oled kasutanud või kui suur on selle kasutamise intensiivsus ? noh , et see üks kogu Soome peale või ka
on sul igas valves , tuleb selle erakorralise meditsiini osakonnas seda tõlketeenust vaja kord kuus , kord nädalas , oskad sa seda ? Minul isiklikult , noh , kuna mu koormus on niimoodi , et ma olen kuskil nädal aega seal kohapeal , siis mina tavaliselt kasutan seda paar korda nädalas ja seal on nagu valikus , ütleme 20-25 enamlevinud keelt , sealhulgas ka araabia keelte alagrupid . ja kuna minu see haigla , kus ma töötan , asub vastuvõtukeskuse lähedal , siis tegelikult me kasutame seda väga palju . pagulaste vastuvõtukeskus siis ? Nii Ukraina kui ka erinevate teiste riikide , sealhulgas noh , Somaalia ja nii edasi . et me tegelikult kasutame seda väga palju ja minu enda kogemus ütleb , et tihtipeale , kui näiteks kellelgi on kaasas enda tõlk , oma pereliige või ma ei tea , noh , see on nii tavaline tegelikult Soomes , et vastuvõtule tuleb araabia päritolu perekond , vanemad ei räägi sõnagi ja siis on mingisugune 7-8-aastane laps , kes räägib puhtalt soome keelt . sest et ta on käinud Soomes koolis ja siis see 7-aastane laps peab tõlkima , et siis on ikkagi nagu alati parem võtta see tahvelarvuti või see telefon , olenevalt sellest , mis parasjagu saadaval on  kuidas su kolleegid käituvad , kui neile tuleb eestikeelne patsient ja sina ise oled kõrval ka valves ? tere , Elina , palun võta see patsient . ja samamoodi noh , ega seda tahvelarvutit ei võeta nagu selle jaoks , et öelda üks lause patsiendile , et talle nüüd pannakse kanüül või midagi sellist . et noh , seal ikkagi läheb see kehakeel ja nagu Google Translate appi , olen isegi tõlkinud araabiakeelseid lauseid Google Translate'ist välja , et ravijuhend kaasa anda kellelegi , mida nagu vaja teha on . aga sellise anamneesi ja staatuse tegemiseks ja mingiteks pikemateks juttudeks on see väga mugav . ja ma korra , ma jäin kuulama , siin tuli väga palju erinevaid mõtteid . ja küsimus oli sul kõigepealt alguses nüüd üldse , mul tulid erinevad seosed . et missugused süsteemid toimivad hästi ja mis toimib halvasti , et millest me peaksime õppima ? jah , et kui ma kuulasin seda , kuidas Soomes on need erinevad lahendused , siis tegelikult tagasisidest haiglatelt noh , osaliselt juba proovitakse , katsutakse ise välja töötada , noh , samamoodi , et ikkagi on mingisugused tõlkeprogrammid , katsetatakse erinevaid , tullakse tagasi selle juurde , et noh , et kas need ikkagi töötavad piisavalt hästi , samamoodi see kollegiaalne toetamine , et ikkagi sõbralikult , kui on võimalik , siis kui on teada , et mõni kolleeg räägib ühte-teist-kolmandat keelt , siis juba planeeritakse need ravid , on ju , et noh , täpselt , et kas on nagu EMO või on nagu pikemaajaline ravi plaanis , et siis registreerimisel juba vaadatakse üle . aga see äpiga , ütleme , et üks lahendus , mida pakuti välja , oligi ka see , et meil võiks olla osakonnas see üks tahvel , kus on siis nagu teada , et sealt ma saan nüüd nagu need keeled endale äärmisel vajadusel ikkagi kuidagi noh , ongi kas siis professionaalse litsenseeritud tõlke kaudu või siis on siis mõni äpp . ja mida nagu kasutati veel , on ka tegelikult teatud keeltesse tehti piktogrammid ja just vabatahtlike vabaühenduste abiga . ehk et mis siit käis ka läbi , on see kogukonna toetamine , ehk et see inimese roll , inimeste endi roll , nende suutlikkus võimestada siis ka oma kogukonna inimesi . ehk et kui Eestis on erinevad kogukonnad , kes räägivad teist keelt oma emakeelena , et kuidas me saame kaasata siis seda kogukonda tegelikult , võib-olla on seal mõned tõlgid , kes tahaksid , on ju , täiendavalt endale meditsiinikeelt ka lõpuks , on ju , ja me saame võib-olla omale siis niisugused suurema vajadusega keelegruppidele siis need professionaalsed tõlgid näiteks . aga täpselt , et see kõik ikkagi , mis on see vajadus , kui palju seda on vaja , kellele seda on vaja , et kui on olemas lahendused , mis toimivad asutuste sees , kolleegide sees ja kui me teame , et see mingi probleem on mööduv või siis ajas muutuv võib-olla teiste keelte peale , et noh , et kas , et me ei mõtleks välja lahendust , mis on nüüd hetkel ainult nüüd ja kohe , aga tegelikult 10, 20, 30 aasta pärast ei teeni enam , et siin on tõesti suur arutelu ja ma tahtsin lihtsalt ühe mõtte tuua , et kui ma mõtlen ambulatoorsele vastuvõtule ja mul tuleb võõrkeelne patsient ja ma mõtlen oma ingliskeelsetele rühmadele , kes käivad mul vastuvõtus kaasas , siis tegelikult tänapäeva juba noor patsient räägib väga hästi ju ingliskeelt , et see , me lahendame tegelikult väga palju juhte ju sellega ära .
selle inglise keelega toodi ka välja, kusjuures, et vanemad, nooremad kolleegid, et aitavad üksteist vene või inglise keelega näiteks. Annaksin sõna Maivi Parvele. Suuline tõlketeenus. Tervisekassa ja rahastamise vaates, palun vabandust, aga olen väga skeptiline. Ja kui me lihtsalt teeme ühe väikse arvutuse, et meil on näiteks aastas 2 miljonit perearsti, kontakt vastuvõttu, perearsti, ma ei räägi õdedest. Meil on ligi 1 miljon eriarsti kontakt vastuvõttu, jälle ei räägi õdedest. Jätame kõrvale füsioteraapia, psühholoogi nõustamine, jälle hästi, hästi palju suhtlemist mõlemat pidi. Ja kui me eeldame, et näiteks see sama perearst, eriarst, seda saab igatpidi arvutada. Ütleme, et iga 20 vajab näiteks tõlkeabi. Võib-olla vajab vähem, võib-olla vajab rohkem. See tõlketeenus ise, ütleme, näiteks 50 eurot. Võib-olla on vähem, võib-olla on rohkem. Ikkagi tööjõukulu kohale tule, kui ta isegi kohale ei tule, me helistame. Seal on valmisoleku tasu sees, siis see kulu sellise arvutuse pealt on 7-8 miljonit. Et see meie valik, kas me võime selle tegelikult võtta tervisekassa rahastada. Küsimus, kas me tahame oma terviseraha sellisesse teenusesse investeerida, sest need valikud on antud juhul sellised, et meil tuleb siis kinni panna üks üldhaigla, kes täna töötab sellises mahus eelarvega, või me näiteks paneme, ma ei tea, pausile, lõpetame meie vähisõeluuringud, 3 vähisõeluuringud, mis töötavad täpselt samasuguse suurusjärguga. Nii et puhtalt suuline tõlketeenus, mis on ka väga kindlasti osalise lahendusega, täna pakutakse seda ikkagi ju enam levinud keeltele, mis on ikkagi 4 keelt, inglise keel, saksa keel, soome keel, vene keel, tõlketeenus, mis on korraks käis läbi, te peab olema professionaalne inimene, kes tegelikult seda teeb. Ta vajab eelinfot tõlkimiseks, ta vajab terminite teada saamist, jälle terminite tundma õppimist. Nii et ma ei tea, me võime selle lahenduse veel nagu lauale jätta, aga rahastaja vaates ma olen väga skeptiline. Ja see lahenduse ettepanek ja mõtte osa, mis siin nagu käis, on ju, et kindlasti seal taga ongi täpselt, et kes on siis see, kes tegelikult nagu selle tõlketeenusest asuma peab, et kui ka käis läbi kohalik omavalitsus on tegelikult teatud riikides olulisel rolliga, on ju, ja on töötukassad, on nii-öelda, kuidas see inimene integreerub sellest ühiskonda ja kuidas tema ikkagi päriselt oma muret ka teatavaks teeb, on ju. Ma tahtsin tõstatada paar küsimust. Kas tõlketeenus 20-minutilise vastuvõttu eest 50 eurot? Et kindlasti see ei ole sellises hinnaskaalas. Ja teine asi, et seal ongi niimoodi, et see broneeritakse ette telefoni teel, et keegi ei tule kohale seda tõlketeenust pakkuma. Et need inimesed pakuvad seda valve teenusena oma kodust. Aga teine asi ongi see, et see on lihtsalt minu meelest nagu kultuuri ja mentaliteedi küsimus, et Soomes ei tule mitte keegi nõudma, et neile pakutaks. Arst räägib nendega nende emakeeles, mis ei ole riigikeel. Ja ka see on täiesti mõeldamatu, et keegi hakkaks sellepärast kaebust kirjutama, et nendega ei räägitud näiteks vene või araabia keeles. Et see on täiesti mentaliteedi küsimus. Võtame viimase kommentaari haigla poolt, et näha natukene, et kuidas see siis haiglas ikkagi töötaks siin Eestis. Ja aitäh. Elinale aitäh hea näite eest Soomest ja Maivile aitäh nende kainestavate arvutuste eest, et see täpselt nii ongi. Ja meil ongi mu meelest ikkagi ainus, kas nüüd ainus valik, aga suure tõenäosusega valik see, et meie ülesandeks on ikka eesti keelsuse ja eesti meelsuse kasvatamine kogu ühiskonnas. Ja sest haigla on ühiskonna peegel ja ega teistmoodi see eesti keel ei levi, et ega me teistmoodi seda küsimust ei lahenda. Meil ei ole tõesti proportsionaalselt võimalik seda tõlketeenust pakkuda kõigile. Ma mõtlesin selle palati peale, mis sa rääkisid, et sul on 10 inimest seal. Iga üldse ütleb nagu protestivaimus, et ei valda keelt. No me ei saa seda lahendada selle lahendusega, mida sa Soomest näitena tõid. Et me peame väärikalt ja rahulikult
hoidma eesti keelt töökeelena , püüdma seal , kus võimalik , erakorralises olukorras rääkida nii palju , nii vähe , kui me oskame ja ambulatoorses vastuvõtus ikkagi ootama , et patsient tuleb vastuvõtule ise mõeldes selle peale , kuidas ta saab selle keelemure lahendada , kui ta ei oska seda keelt , mida personal räägib . Yeah. Nii , ma ütleksin siia , et ma tõesti väga tänan teid teie nägemuste eest , et see on väga tore , et siia on erinevad nägemused kokku tulnud , sellepärast me olemegi siin ju hetkel . Ma nüüd küsiksin , et kui Tervisekassal ei ole selle jaoks raha , aga mis siis , kui patsient selle eest maksaks ? Ma arvan , et patsiendi omaosaluseks on seda keeruline määrata , sellepärast et kui meil täna , noh , meil on ka täna põhjusega ikkagi visiiditasu ikkagi väga minimaalses mahus , sest visiiditasu ühtepidi tõesti selle eesmärk on küll , et ta distsiplineerib patsienti , et ta ka tuleb vastuvõtule , mille ta kokku leppis . aga teisalt see ei tohi saada ka nii-öelda selle finantsriskina talle ületamatuks barjääriks , et ta jääb tegelikult sellest tervishoiuteenusest ilma . kui me räägime tõlketeenusest ja ma ei tea , ma loodan , et need teenused võiksid olla odavamad kui 50 eurot , on see ikkagi ületamatu suurus vähemalt osale patsientidest . nii et ma arvan , et see on keeruline , sedapidi kokku leppida , seal võib tulla küll ka tõesti sellise sotsiaalvaldkonna tugi , aga noh , võimalusi on , aga suht keeruline . Mis ma tegelikult tahaksin võib-olla lahendusena pakkuda siin , et kui ma räägin , et see suuline tõlketeenus ei ole ikkagi selline ühtepidi piisavalt universaalne ja meile ka rahaliselt vastuvõetamatu , siis ma arvan , et ikkagi need erinevad tehnilised lahendused , et ikkagi needsamad äpid , on ta siis sul kuskil tahvlis või ta on sul telefonis ja äpp ja ma arvan , et me ei pea siin üldse jalgratast leiutama , et ja seesama äpp juba täna näiteks selles kontekstis ja kasutame ära , meie noored ei oska vene keelt , aga meie noored oskavad väga hästi inglise keelt . ja kindlasti on täna olemas , kus need AI-d juba aitavad ka sellesama meditsiiniterminiga , et eesti keelde veel võib-olla paneb seal vigadega , aga inglise keelde kindlasti oluliselt täpsemalt  ja see oleks see võib-olla , mida me kasutame ja võib-olla ka see , et mis oli siin hea näide , et näiteks kui sul on ka tudengid ja vaja õpetada ja arusaadavaks teha , et ikkagi sul kohe jookseb tegelikult see sünkroontõlge , et noh , ka kindlasti need lahendused on nagu ju , ma arvan , täna täitsa olemas , me lihtsalt peame iseenda jaoks nagu kaardistama , mida oleks võtta ja mida võiks siis võtta  väga hea mõte , nüüd me jõudsime mingisuguse lahenduseni siin praegu . aga ma küsiksin nüüd Sotsiaalministeeriumi käest siis , et kellele peaks see vastutus langema , et seda nüüd töösse panna , et kes hakkab sellist süsteemi nagu üles ehitama ? meie kõik koos . Teie ise , nagu mulle meeldis eile väga see esitlusplokk , mis esimeses päevapooles oli ja et kus muutus algab kabinetist A232 on see üks osa ja teine osa on täpselt see , et kuidas me töötame välja need tehnilised lahendused , mida vaja on . Selleks on meil vaja teie kõigi teadmisi . Need on tulnud ka juba osaliselt nende noh , küsitluste kaudu , mis me praegu teie olete teinud , meie oleme teinud , eks see nõuabki laiemat vaatamist . Need tehnilised lahendused , kollegiaalsus , töökultuur , see on kõik see , mida on võimalik teha tööandja poolt tervishoiuteenuse osutaja vaates . teine osa on täpselt see terviseharitus , olgu see siis eestikeelse inimese terviseharitus või siis muukeelse , on ta siis vene keelt kõnelev või meie ühiskonda hoopis mõnda teist keelt kõneleva isiku oma , aga seal tulevad juba mängu tegelikult siis see kogukonna tasandil inimese võimestamine , kuidas nemad saaks aru , kus süsteemis nad on , kuskohast on neil võimalik ka tõlkeabi saada , võib-olla nad ei teagi , et neil on võimalik tulla tõlkeabiga oma tervishoiuteenust saama . ehk et ka info ja kommunikatsioon patsiendi suunal on siis see , mida tervishoiuteenuse osutaja saab teha ,
kui ta registreerib, siis näiteks vastustest tuli ka välja see, et siis antaksegi juhend juba tõlkebüroodele, et kus kohast nad teavad, et nad võivad saada näiteks usaldusväärse tõlgi sellele inimesele. Sest noh, ongi, et paljud, nagu ma kuulsin ka, et Soomes, et noh, et ei eeldata, ei oodata, et minuga hakatakse minu ema keeles absoluutselt teenust osutama. Ehk et see sama, see mõttemalli muutus tervis ja haritus inimestel pluss siis teisest otsast need lahendused. Ma pakuks kohe ühe tegevusplaani, aga me tervisekassas oleme väga konkreetselt, et vähe räägime ja kogu aeg teeme, et ma tegelikult pakuks sellise tegevusplaani ja vastutajatega, et tegelikult see, mida täna kasutatakse raviasutustes, et selle kõik peaks, ütleme, nii-öelda sellises suures plaanis korraks üle vaatama ja õppima sellest kogemusest. No, tõenäoliselt on seal asju, mis töötavad, võib-olla mingite piirkonniti, mingi keele osas, et õppima sellest, mis on hea ja mõtlema võib-olla ka, et kes siis võiks sellest, mis see maksab ja kes võiks maksta. Ja ma pakus vastutajaks siin Sotsiaalministeerium. Aga see teine osa sellest tegevusplaanist, et tegelikult vaadata üle need samad tehnilised lahendused, et siin tegelikult oleks vähemalt üks osa vastutajatest võiks olla ja rolli võtta tervisekassa, et meil on täna võimalik ka läbi innovatsioonifondi rahastada tegelikult selliseid tehniliste lahenduste juurutamist. Selle eeldus on muidugi see, et see teenus on olemas ja me täna rahastame siis selle teenuse mõjuanalüüsi. Ütlen, et kaasvastutaja, et meil on natuke keeruline oma ressursiga, aga et kui siia tuleks selline konkreetne välispartner projekti juhina, aitaks seda ideed sõnastada ja tegelikult ma arvan, et see oleks ka see, milles me lõpuks nagu reaalselt kasu saame ja sellest võiks kasvada nagu reaalselt selline universaalne teenus. No aga meeldib, siin on niimoodi suur pilt jääb siis sotsiaalministeeriumine ja reaalne lahe. Ja kõikide teistega koos. Loomulikult. Ei, aga jah, aitäh nende sisendite eest. Ma nüüd natukene läheksin taas sinna ravivigade juurde tagasi, et ütleme, et meil on nüüd selline teenus, kus meil on tõlke abi iPadi kaudu, kes vastutab selle ravi vea eest, mis siis hakkab tekkima juhul, kui midagi tõlgitakse valesti. Meil on siin spetsialiste saalis, kes oskavad vastutuskindlustusest rääkida rohkem kui meie kõik siin kokku. Siin üks sessioon, mis tulebki täna pärast lõunal sellest, kuidas need asjad hakkavad olema. Et ma usun, et ega see, kas see raviviga sünnib tänu sellele, et keelest ei saadud aru või selle tõttu, et võeti vale ravimsüstlasse, ega suures plaanis pole ju vahet. Aga küsime siis seda järgmisel paneelil. Tuleme nüüd korraks selle ülikooli tasandi juurde tagasi, et kuidas sellesse mõttemustrisse võiks ülikool ennast paigutada, et noorid tudengeid ka sinna mõttemustrisse aidata? Palun täpsusta professorile mõttemuster. Et uued lahendused tulevad peale, aga meil jääb ikkagi sinna vahele aeg, kus neid lahendusi meil ei ole. Mida saab ülikool sellel ajal teha, et toetada neid tudengeid ja residente, et neil oleks ikkagi abi? Ma enda meelest juba olen seda vastanud. Toome korraks veel siin esile. Et no, mis on tänane reaalsus? Meie saame seista selle eest, et õppe on eesti keelene, eks ju? Teine asi, me saame toetada oma noori kolleege, et teil on võimalus valikainetena võtta siis võõrkeelt. Kolmas asi, et toetada AI-d, et ülikool on teadusasutus ja me saame väga tugevalt panustada nende innovatsiooniprojektide elluviimisele, mis aitavad kaasa selliste äppide väljatöötamist, rohkem ei tule meelde. Väga super. Ma lihtsalt mõtlesin, et see oleks hea aeg, kus see niimoodi tagasi tuua, et siis inimestele ei läheks need aspektid ka siit meelest ära. Nii, aga liigume nüüd edasi. Vaatame siis, et
kas , millised on Sotsiaalministeeriumil või kas praegult on muidu ka olnud mingisuguseid meetodeid , et kuidas te olete soovinud juba praegult seda lahendada ? No, lahendada siis keeleküsimus . Just , et kas teil on juba praegult olnud mingisuguseid püüdlusi ka ? ega see on ju täpselt see koht , kus meie saame julgustada tööandjaid oma töökollektiivi nii-öelda suunama vastavalt vajadusele väljaõppele . Töötukassa pakub tööandjatele erinevaid koolitusvõimalusi ka , kui on vaja täiendada nende töötajate pädevusi . meil on ministeeriumis võimalus rääkida tervishoiu kõrgkoolide ülikooliga õppekorraldusest kui sellisest , mis siis puudutab praegu õppes olevaid inimesi ja noh , tegelikult ta puudutab ka ju neid , kes tagasi tervishoidu mõtlevad vanemas eas tulla ja tahavad õppima minna , et ega ju kõik koolidesse õppima minejad ei ole noored . et tervishoiu kõrgkoolid on öelnud , et nende enamus vanusegruppi , kes ka täna juba õppima tuleb , ongi vanemaealine . ehk et ma ei mõtle just keskkoolist väljunud inimesi . et selles mõttes meie saame juba praegu suunata täpselt samal tasemel nagu noh , aga see lahendus ei ole kuidagi nüüd niimoodi , et me nüüd ütleme ja me seadusega kohustame või määrusega kohustame , sest et väga palju , mis siin käib läbi , see on mõttemaailm , see on töökultuur , see on inimeste suhtumine ja see tuleb ajas ja täpselt selliste nügivate ja selgete sõnumitega , et mida me ootame , kuidas , mis suhtust me ootame , mil viisil me suhtust ootame , et noh , siin ei ole ühest , et paneme nüüd seadusega ja teie kõik ei tohi enam rääkida . aga võtame siis lõpuküsimuse , et annan , jah , kommentaar . ei , mul tuli mõttesse , et meil on kaks asja , mida teha , et me kõigepealt peame ühemõtteliselt toetama eestikeelsele õppele üleminekut Eesti koolides üle riigi , mis kahetsusväärselt on , eks ole , ei ole läinud nii , nagu algusest on mõeldud . tõsi , see toob oma toime alles 20, 30, 40, 50 aasta pärast , kui need inimesed haiglatesse jõuavad . aga selleks ajavahemikuks noh , mingisuguseid , mis reaalselt toimida saab , on ikkagi nende digitehnoloogiate , digipädevuste ja selle õpetamine meie personalile , meie ühiskonnale , meie inimestele , need arenevad kiiremini , kui me ette kujutame , mõelda seda kogu selle ChatGPT või kogu selle tehisintellekti viimase aasta-kahe aasta arengutele , see on 3-4 aasta pärast seal , kus me ei oskagi arvata . me personal peab olema lihtsalt pädev neid nuppe kasutama ja me saame seda teha ülikoolis , siis kõrgkoolides , tööandjate juures , ühiskonnas , et inimesed oskavad nupule vajutada . aitäh nende sisukate mõtete eest . paar mõtet , enne kui me vist küsimusteni liigume . Esiteks ma rõhutaks uuesti seda , mida ma enne ütlesin , et Eesti on liiga väike , et igaüks ajaks oma asja . ja see muutus ei tule nipsust homme või esmaspäeval minu vastuvõtul , ma ei saa , noh , tähendab , kuna ma töötan eras , siis seal on märgitud , et ma vene keelt ei räägi , aga tegelikult see ei toimu esmaspäeva hommikul , et me kõik nüüd nõuame seda . mistõttu mulle väga meeldis see mõte , mis siit läbi käis , vestmikust . ja vestmik nii patsiendile kui vestmik personalile . mitte see , et on sõnaraamatus verb suitsetama ja siis mina suudan selle käänata kanaks , aga reaalselt see , kuidas patsiendi käest midagi küsida , just toetada , võib-olla teemade kaupa . ja see võiks olla ka mingisugune netipõhine lahendus , mulle väga hakkas see mõte meeldima . just sellepärast , et meil kõigil on kuskil mingi märkmik sellest ajast , kui me alustasime , kus on kirjas , kuidas , ma ei tea , kas on valu praegu või valutas enne . aga reaalsus on see , et seda oleks vaja täna . aga meie mõte peab olema see , et mis suunas me edasi liigume . ja tegelikult , et mitte muutuda liiga poliitiliseks , siis tegelikult selle suunaga , mida me võtame , anname me ka väga selge poliitilise sõnumi . milline mentaalsus on
ja millist mentaalsust oodatakse meditsiinipersonalilt. Aitäh! Meil tuli see lõppu nüüd veel üks lahendus juurde. Kas oli lisakommentaarite soovi? Ei olnud vist praegu. Aga siis võtamegi lõpulaused. Iga üks saab siis öelda, et mis nemad selles sessioonis siin täna kaasa võtavad, et mida saaks tulevikus nüüd hakata reaalselt ära kasutama. Võib-olla siis alustuseks tegelikult ütlekski juba kiidusõnad kõikidele nendele tervishoiuteenuse osutajatele ja tervishoiutöötajatele, kes juba praegu mõtlevad need lahendused välja, mida nad kasutavad ja milles on näha siis seda potentsiaali, et jagada üksteisega parimaid praktikaid, täiendada, vaadata täpselt, et mis kuhu sobitub, et see keelekümblus, need toetavad vestmikud tegelikult on ju täpselt see, mida on võimalik kollegiaalselt oma töökultuuris ka edendada. Et see on see üks osa, mis mind kindlasti väga rõõmustas juba kuuldes seda meie tervishoiuteenuse osutajatelt, et see mure, mis te välja toote, te on reaalne, aga noh, täpselt, et juba vaadatakse ja tegeletakse sellega. Aga muidugi eesti keel on meie riigikeel, eesti keel on meie töökeel ja sellest lähtuvalt me peame ka siis mõtlema edasi lahendusi. Et tegelikult teadsin enne ja tänane diskussioon kinnitas minu veendumust, et ülikooli vaatest on meie vastutusala, et juhendamine toimuks eesti keeles. Seda nii kuuenda kursuse praktikas, kui residentuuris, ma ütlen, 4.–5. kursus ei ole probleem. Teine asi, mida ma jällegi teadsin ja mida me ka aktiivselt tegelikult praegu ma õppes plaanime sisse viia, on digipädevuste võimestamine. Ning ma ikkagi rõhutan veel ülikooli ja ka tehnikaülikooli rolli tegelikult nende platformide arendamises. Aitäh! Aitäh! Ma muidugi veel kord tänan ja kiidan selle teema tõstatuse eest, et kindlasti hästi oluline probleem, millele koos otsa vaadata ja ühtepidi meeldetuletuseks, et hoiame seda meeles oma tegemistes. Ja ma arvan, et lahendustena ma jääks nagu kahte suunda, et ikkagi ka tegelus patsiendiga, meil peavad olema ikkagi ka endal väga hea arusaamine, et mis on need põhireeglid siis, mida patsiendile korrata ja kus olla siis nõudlik. Patsiendil on ka kohustused, veel kord kordan, aga teisalt ka, et ikkagi see selline otsida tehnoloogilist lahendust, ühte lahendust, võimalikult universaalset lahendust. Aitäh! Kokkuvõtteks võibolla lühilausena keeled suhu ja Euroopasse. Nüüd võibolla siis ehk, et keeled taflisse ja aiglasse. Aga ma tahaks lõpuks ikkagi öelda, et jah, tõepoolest usaldus ja lugupidamine on need kõige tähtsamad omadused või prioriteedid, mis peavad olema esikohal nii patsiendi arsti vahelises suhtes kui ka kolleegi ja kolleegi vahelises suhtes. Ja kui need on õiges kohas, siis leiab seal taflist need keeled kätte. Aitäh! Mulle tundub, et ma juba eelmise sõnavõtuga ütlesin ma lõpulast ära, aga esiteks suur minu ääretu tänu ja vabandused kõigi kolleegide ees, kelle käest ma olen mu ääretult juhme küsimusi küsinud vene keele kohta, aga tegelikult ma arvan, et see on ülioluline teema. Meie küsitlusele nooremarstide poolt vastas üle 300 vastaja. Sealt tuli välja see, et kaheldakse, et tegu on süstemaatiliselt halvema ravi kvaliteediga, mida pakutakse venekeelsele elanikkonnale. Ja olukord peab muutuma. Ja see on, ütleme niimoodi, et kord on veel kord, et Eesti on liiga väike, et igaüks põlvetsus oma asja ajaks, vaid see muutus peab tulema süsteemi seest ja see on mõtevisi muutus.
aga aitäh nende väga heade lõpulausetega , et ma arvan , nii mõnelegi jäävad need tsitaadid meelde . nüüd on meil siia lõppu planeeritud aeg , et võtame teie küsimusi . ma teeksin tegelikult ise otsa lahti sellega et tudengite seas on siis , või noh , ütleme siis jah , on tulnud seda , et kui nad peavad valima , kas hakata õppima vene keelt või soome keelt , siis valitakse soome keel , sest et see on eesti keelele sarnasem , seda on lihtsam õppida ja tudengid tunnevad , et selle eest , et selle keeleõppe eest nad saavad justkui nagu väärilisemalt tasustatud ka tulevikus . see jällegi süvendab seda probleemi , kus noored arstid lähevad Eestist ära , ehk siis arstide puuduse probleemi . Kas või kuidas me saaksime sellesse sekkuda ? Ja lisaks siis Elinale veel küsimus , et kui Eestis oleksid sellised konkreetsed tõlkelahendused olemas , kas see motiveeriks sind tagasi tulema täiskohaga tööle Eestisse ? Ma arvan , kelle küsimus ? Minu küsimus . et ma vastaks oma vaate sellele soome keele õppimisse ja välismaale minekusse . Tegelikult ma suhtun mobiilsusesse , jah , tegelikult mobiilsus on üks väga väärt asi ja me peame soodustama , et noor läheb välja . Samas suur ootus on meil , et ta tuleb tagasi ja tegelikult tänaseks päevaks me näeme , et nad käivad ära , aga nad tulevad tagasi . ja ma vastan siis , et ega see Soome minek minu puhul ei olnud lihtsalt see , et ma näen mingeid rahamägesid ja pudrujõgesid seal Soome poole , et tegelikult sellest võiks omaette veel kaks tundi rääkida . aga ma ei näe seda tõlkelahendust selle põhjusena , miks ma seal Soomes käin . see on kindlasti töökultuur , see on kindlasti see , et see on juba mulle nagu tuttav ja nagu meeldiv koht , kus töötada , see . aga sinu esimesele küsimusele vastusena siis , kuidas nagu peletada tudengeid eemale soome keelest , kutsuge mõni värskelt Soomes praktikal käinud tudeng , las ta räägib ausalt neile , mis seal nagu toimus , kui sa lähed . see on väga raske töö ja tegelikult nagu patsientide hulk , mida eeldatakse , kui palju arst ravib , on palju suurem kui Eestis , sellepärast et Soomes on erinevad tugiteenused . aga see selleks . tegelikult statistika vist on näidanud , et see nagu tervishoiutöötajate Soome minek on praegu negatiivse trendiga . et käiakse ära ja tullakse uude ideedega tagasi . ja see on positiivne , et käiakse . ega ma ka pole püsivalt ära läinud ja ei tahagi minna . teate , mul on õudselt hea meel , et ma olen siin ja ma saan seda välja öelda , ma olen aastaid mõelnud , et teeme ära , tundub nii lihtne . et vähemalt ambulatoorsed vastuvõtud , miks ei ole digiregistratuuris taga , mis arst , mis keeles on valmis võtma . et nii lihtne asi , ma olen nii hädas seal vahel selle vene keele pursimisega , õde aitab , see näeb totakas välja . et teeme ära . kusjuures seda on väga lihtne ära teha . Tere , Kerli Viir , Eesti Arstide Liidu volikogus arutasime seda viimasel korral ja seal täna ei ole ükski vene rahvuskeelega inimene sõna võtnud , aga sealt oli kosta , et vene kodukeelega inimesed ei taha kogu aeg ise võtta venekeelseid patsiente vastu , et nemad tahavad ka eestikeelse patsiendiga töötada . see registratuuri teema , kui tohib , Jaan Sütt minu nimi . Et me ei pea , sellisel juhul , kui patsient saaks valida sealt endale sobivat keelt kõneleva arsti , et siis võib juhtuda see , et me tekitame Eestis kaks tervishoiusüsteemi , ühe eestikeelse , teise venekeelse . küll aga võiks selles registratuuris olla võimalus , et patsient saaks märkida , et tal on tõlkevajadus , ükskõik mis keele siis . et see oleks võib-olla see , mis saaks seal nii-öelda registreerimise poole peal muuta . võtame siit eest . Aitäh , mina olen Sandra Ney ja mulle on väga meeldiv siin olla , et oma elus väga palju nendest momentidest ise kogenud , et 20 aastat tagasi ma läksin arstitudengina Ameerikasse ja sain seal just nimelt selleks meditsiiniala tõlgeks . et tutvusin oma naha peal selle süsteemiga ja ma ütleks , et see on hea , see on jube kallis . ma teenisin sama raha , mis ma praegu arstina teenin , et
Ameerika kindlustus maksab selle teenuse eest kenasti kinni. Ja nagu me kõik teame, Ameerika meditsiin on väga hea nendele, kes saavad seda endale lubada. Meie ei taha seda ühiskonda. Et võib-olla see võiks jällegi olla killukene, et kes saab endale tõlki lubada, et sellel oleks see võimalik. Ma arvan, et meil tõlkebüroot on iseenest olemas. Ka kui palju seal meditsiini ala tõlke, mis on sertifitseeritud ja nii edasi, ma ei tea. Et see võiks olla. Nüüd USA's on selline rahvaste katel. Ma tunnetan siin õhustiku. Meil oli venestamine, meil ei ole... See ei ole see situatsioon, mis meil siin on. See üksib taallane ei morjenda kedagi. Me oleme nutikad leilikud. See 30% või vähem venekeelsed, umbkeelsed pretensioonikad seltskonda. See on see, mis noori peletab. Ütleme seda välja. Nii. Ma ise olen ukrainlane, ma olen kasvanud Eestis, ma oskan keeli. Ma oskan ka inglise keelt. Nüüd ma ei taha ainult venekeelsete patsientidega suhelda, sellepärast, et nad ei suvatse eesti keeles suhelda. Mul on see kogemus, et ma ise elan Tartus, olen perearst. Ma läksin perekliinikusse tööle, olete kuulnud, selline perekliinik, kus on perearstid teevad ka kaugtööd. Seda kaugtööd on suhteliselt suur osakaal tööst ja internetiprogrammi ja telefoniga saab palju asju ajada. Nüüd on see, et meil on kenasti selle lahterdusega ka kaasa mindud, et arste saada, et pannaksegi inglise keele ja eesti keel ja sinna ei registreerita umbkeelseid patsiente. Nüüd on see, et kui minul ei ole seda piirangud, mulle suurema tõenäosusega pannaksegi venekeelseid patsiente ja ka see, et nad e-visiidi või mis iganes seal lahenduse käigus juba ma näen, et kas see on Google tõlki või kenasti inimene ise inimkeeli kirjutanud. Mul on päris heate kujutus, kes seal telefoni otsas võib olla. Me ei tohi teha arstidena nagu vahet, mis keelega patsient on, vaid keskenduma tema ravimisele ja nii edasi. Öelda, et me ei ole inimesed ja see kõik on täiesti null efektiga, on väär. Ma kuulsin, et tekitab noortes viha ja võib-olla vanem põlvkond natuke alandlikum. Ma ei arva, et sellega tuleb minna edasi, et õpetada noori arsti vene keelt ja muud kui rääkida. Samas minus on näiteks tekitanud see Tallinnasse just meditsiinipõllule siirdumine sellise ahastuse, ma ütlen, et 30-sed, 40-sed eesti keelt oskavad patsiendi ütlevad, aga ma kuulen seal natuke aktsenti. Et nüüd me läheme vene keelega ja ma ütlesin, ei, me ei lähe vene keelega edasi. Mul on tegelikult, ma tunnistan, raske kirjutada eesti keeles, kui ma olen pool tundi temaga pidanud tegelema vene keeles. Ma ei soovi seda ja ma ei taha, selles Ameerikas ei ole seda probleemi, et keegi on mingi taustaga. Meil selgelt on ja see sõda tõi seda väga akuutselt välja. Ja ma näen, et mingisuguse aasta jooksul, mis ma perekliinikus olen suhelnud, on venekeelsed inimesed vähendanud oma pretensiooni, kus võib-olla see on minu isiklik kogemus. Aga kui nendega mitte rääkida kohe valmilt venekeeles, siis nad tajuvad, et on vajalik ja lähevad üle, kellel on see võimekus. Ma arvan, et ainus probleem siin keelebarjääriga on tegelikult need vanad inimesed, kes on muidugi haiglates. Et see on see asi. Et nendega tõesti tuleb kõik kokkuvõttes need lahendused luua. Mul oli hambaarst patsiendina, kes ütles, et ei, ma ei valda eesti keelt. Ta kaasas õde, ta oli hädas, et selles mõttes rääkida, et arstid ka oskavad, ei ole alati tõsi. Aitäh selle kogemuse eest, ma väga meeldis, et tuli nüüd teis selline personaalne kogemus siia, et kas see on mingisugune küsimus ka, et mida panelistidele küsida? Ma arvan, et kas kogemus minu võib-olla südame soov, et me ei kaotaks fookust, kompast, ei alluks survedele, vaid väga toetan professor Starkopfi välja öeldud, et eestimeelselt ja eestikeelselt
ja häda korral, noh, eks saame hakkama. Aitäh. Aga see suund ei tohi olla, et nügime just Eesti tudengid. Aitäh. Tere kõigele minu poolt. Olen Narva Aigla ülemõde Natalia Mitjelitsa. Olen venelane, elan Eestis 48 aastat juba. Ja Narvas, kui ma õppisin koolis, ei ole üldse eesti keele tunnid, aga väga hea praktika. Ja miks mina räägin eesti keeles, sõltub sellest, et muidugi Tallinna Tervishoiukõrgkoolis oli eesti keelne õppe. Ja ma osalesin keelekümbluse programmis. Ma töötasin Pärnus 3 kuud, 15 aastat tagasi. Aga usugi mind palun. Narva on Eesti linn. Muidugi me püüame rääkida oma vahel ka eesti keeles, aga see on väga raske. Ei ole keele praktikat. Narvas elavad kuskil 50 000 elanikud, kelle emakeel on eesti keel. Ja, aga muidugi Ago Kõrgve rääkis meiega eesti keeles, aga meie kolleegid ei saanud aru lõpuni, millest ta rääkis. Ja on nii palju vigud, me tegime, siis me räägime juba patsiendist ja ravikvaliteedis. Ja no muidugi aga edasi, kui ta nägis, et minu kolleegid ei saa aru midagi, ta räägis vene keeles, aga me peame leida, ma ei tea, millised lahendused, et no, vopšim, nužna staratsa всем, чтобы было понятно и лучше пациенту. Вот как-то так у вас тоже келекюмблюс сейчас. Aitäh! Minu mõelest oli väga sümpaatne, kui nüüd Haigekassa ja Sotsiaalministeerium oma vahel tundub, et juba nagu ühesõnaga koos tahaksid asju teha. Tegelikult tehnoloogiad on olemas. Nii ruttu, kui me selle sõnadesse paneme selle soovi ja selle vajaduse, siis see on olemas. Ja Eesti on väike, Rootsi ütleb ka, et me oleme ka väike, et see on nagu London koos oma eeslinnadega, et see samamoodi see koos tegemine tehnoloogia toimib ja ma väga hea meelega aitaksin kaasa kui nende kontaktide loomisel, et tehnoloogia on juba olemas ja see on nagu väga kiiresti, et see on võimatu. Samas peab olema ka kerge teha õigesti ja kui neid tädisid, kes on 70 ja pluss ja onusid, neid me ei õpeta kunagi. Ma olen ka näinud neid inimesi, kes on tegelikult Rootsis õppinud rootsi keel ära. Oli aeg, kus Soomest oli väga palju ka inimesi rändas pärast sõda. Nad kaotavad selle keele, nii et kuna ma oskan ka eesti või tähendab soome keelt, siis nad tulevad minu kena väikse soome tohtri juurde. Nad arvavad seda, et nad tulevad. Nii et need lahendused on väga õiged, aga samas ka tööandjal oleks ikkagi see võimalus, et toetada neid inimesi, kes tahavad rääkida, et teha neid oma keelegruppe õpetada nii nagu mind kunagi Rootsis aidati, et ma saaksin, sest ma tegin samasuguseid vigu selle asemel, et ütelda, et sosista, et ma nüüd sosistan, ütlesin, et ma vispeldan, nii et neid asju on kõik neid vigu teinud. Aitäh. Jõudu! Aitäh. Kas seal pool on üks küsimus? Aitäh. Tore oli kuulata kõik need erinevad variante, mis võib ette võtta keelebarjääri vähendamiseks. Ja eriti hea meel oli kuulda natuke ka sellest juba, et kes selle kõik kinni maksab. Et see on ju kallis asi, eks ole. Ja miks ma seda küsin, et siin oli juttu ka sellest, et patsientil peaks olema ka mingi vastutus, eks ole, ka seaduse järgi esiteks. Ja teiseks, kuna see kontingent on meil päris suur, kes seda teenust nagu vajaks, siis läheb see päris palju maksma. Ehk et minu konkreetne küsimus on, et kuivõrd reaalne oleks see, et osa sellest maksaks kinni see, kes seda tõeliselt vajab, ehk patsient, ehk et kuidas on see reaalne ja kui on siis kui palju reaalne, et seda
keelebarjääri vähendamist patsiendi rahakoti kaudu ja patsiendi vastutust rahakoti kaudu saaks lahendatud. Tervisekassa arvamust me juba natuke kuulsime, eks ole, et Tervisekassa pigem ei pea seda reaalseks, et patsiendi oma osalust suurendada, aga hea meelega kuulaks teiste panelistide lühidalt arvamust, et kuivõrd reaalne see on ja kui palju. Ma korra nii palju lihtsalt veel lisan, et meil on keeruline täna patsiendi oma vastutust suurendada, sest kui me vaatame tervishoiu kogukuludes, siis täna see patsiendi oma osalus on juba seal mingi 23-24% ja see on päris märkimisväärne. Ja samas nii-öelda rahvusvaheliste ekspertide poolt ikkagi hoitakse sellist 15% piiri, et mitte üle selle. Meil on seal päris suur küll see ravimite, hambaravi osa, samas on ka keeruline seal leida uusi lahendusi, nii et see on see, millele me tugineme, et täiesti faktipõhine ja täna juba piisavalt suur patsiendi oma osalus, aga teistele siis sõna. Väga hea kommentaar, aitäh. Ja eks ma umbes samamoodi mõtlen, aga filosoofiliselt, eks me lõpuks kõik maksame oma elamise siin kinni. Et küll maksudena, küll telefonide ostmisega, küll arstile minemisega, küll ravimite ostmisena. Ma ka ei näe väga, et seda tõlke teenust süsteemsena nii massiivses mahus, et kui siin ette võib kujutada, oleks mõistlik solidaarsest tervishoiu kindlustusest kinni maksta. Aga eks see on ju siis ühiskonna valikute ja otsuste ja arutamise küsimus. Pigem patsiendi poolt. Ja eks siis ta osaliselt jääb luksuskaubaks, tuleb karmilt tõdenda. Jah, et tegelikult ma jätkan Joeli mõtet, et ütle seda, mida ütles minu residentist laps mulle selle peale, kui ma talle pakkusin selle välja. Ja ütles, et siis see vana vene memm küll siia arsti juurde Tallinnas ei jõua. Ma tahtsin just sama öelda, et see kindlasti piiraks ligipääsetavust tervishoiuteenustele veelgi, aga tegelikult on meil üks konting, et Eestis inimesi, kes maksavad sotsiaalmaksu, kes on tervisekindlustuse nagu saanud, neil on see, aga neil ei ole perearsti, neil ei ole ligipääsetavust tervisekindlustusele, sest välismaalased ei leia endale perearste. Ja see on tegelikult väga suur protsent, eks nemad maksavad veel omakorda topelt, sest nad käivad eras. Ja aitäh, väga põnev kuulamine on olnud ja mul on võibolla kommentaar või natuke selline provokatiivne küsimus selles osas, et ma ei mõtlen seda küsimust ise välja. Mul on terve saad mõelnud meie keeleinspektsiooni peadirektori Ilmar Tomuski peale. Ja tegelikult siin ma olen nõus nagu Katriniga, Jaaniga, Kerliga ja Joeliga, et jah, me tahame aidata noori ja ühel pool me mõtleme, et patsient saab siis head ravi ja ei teki ravivigu. Aga mida ütles Tomusk? Olge ettevaatlikud, meil on Eesti riik. Eesti keel on riigikeel, dokumentatsioon on eesti keelne, ärme tee lihtsaks nendele inimestele, kes tahavad olla Eesti kodanikud selle, et nad ei õppi keelt. Meil on kõigil haiglas venekeelsed pimmid, põmmid. Nüüd me räägime, et teeme nendele samadele inimestele, kes on siin 30 aastat elanud universaalselt kätte saadavaks tõlke. Et mulle nagu meeldib see Tomuski see, et tasakaal või nagu siin kolleegi ütleb, et mõtleme, vaatame, hoiame tasakaalu, et ärme lähe nagu teise äärmusesse, et ärme tee seda, et kõigile ja kohe ja kätte. Saab vaid nõustuda selle. Nii, kas tuleb veel mõni küsimus? Võib-olla me seda peegelduseks korra tagasi, et eks siin ongi täpselt see fookus, et mis suunal me tahtsime ja tahame seda keelekümblust teha, et täpselt nagu väga hea näide, et kuidas Narva haiglast käidi Pärnu haiglas keelekümblemas, et seda sama mõeldakse Ida-Viru keskhaigla ja Pärnu haigla peale, et kuidas nagu kolleege ikkagi eesti keelt kõnelema panna aidata. Ja täpselt, et kuidas siis tõesti seda noort sellel hetkel, kus ta venekeelt vajab, võib-olla seda sõnastiku vestmiku kasutama, aga mitte eesmärgiga, et ta peabki ainult hakkama venekeeles seda teenust pakkuma. Mul on väike kommentaar veel selle peale, ma olen täiesti nõus, aga probleem ongi selles, et ühelt poolt on meil noored arstid, noored meetajad, tervishoiuteenuse osutajad, kes ei räägi enam venekeelt, aga teiselt poolt on meil patsiendi populatsioon, kes ei ole võibelised suhtlema eesti keeles. Et see peaks olema nagu lühiajaline üleminekuperiood, mis seda
nagu võimaldaks mitte pikaajaline lahendus. Aitäh nende kommentaaride eest. Mina jälle siis PERH-ist siseosakonnast, Kristiina Pöi. Ja noh, Elina, ma olen sinusteks ju vanem, aga noh, kui sina oled suitsetamisest saanud nagu kana, siis mina näiteks olen kaalumisest saanud ülespoomise reaalselt üks kord oma vene keelega. Me kogu aeg tõesti proovime seda vene keelt rääkida. Üks asi on see erinevad lahendused, et patsiendiga rääkida. Aga teine asi on need sugulased tegelikult, mis meil on. Et okei, ma võtan need kõik lahendused, näen tohutud vaeva, et suhelda patsiendi endaga. Ma saan aru, see on vajalik, ta tuleb erakorraliselt ja ta tuleb aidata. Aga siis järgmiseks helistab mulle terve kari mingi aladialektiga, ma ei tea, täiesti mingi arusaamatu vene keelega mingid sugulasi, nad tulevad sinna kohale, tahavad, et ma räägiks vene keeles. Et tegelikult see on ka suur probleem. Okei, ma kuidagi saan patsiendiga veel hakkama seal suurte vigadega. Või veel ole halvad uudised. Jah, mis ma nendega teen. Sealt poolt tuli ka üks. Tervis, ma olen 6. kursus arstitudeng, ma teeks kohe oma kunagiste lõppjõududele tagasi, annaks teile situatsioon üles anda. Et olete, võtame kliinikumis, tuleb teile Ida-Virus patsient sõitnud pikalt, ta ei tea, et te räägi absoluutselt null vene keelt, oskate võibolla tere öelda ja öelda, et te ei oska vene keelt. Tuleb teile tema null eesti keelt. Tuleb teile vastuvõtule, teil on 20 minutit, ütleme, et on siuke patsient ka, kellega teil läheks 20 minutit. Et see ei ole see, et tere, teeme analüüsid, head aega. Ja tuleb teile, mis te nüüd edasi teete? Et te olete küll kliinikumisega, võtame nüüd selle välja, et teil on see tõlketeenus ka, sest suuremas osal Eestil tegelikult see tõlketeenust ei ole ka. Ehk siis, mis ma teen? Kas ma saadan ta täiesti minema? Saadan ta 2 tundi tagasi? Ütleme, et ta tuli veel oma väikse tütrega ka, et väiksel tütrel on probleem, see on tegelikult tõsine probleem ka. Mis ma teen? Ma olen ambulatoorses vastuvõtus, mõde 0. Võibolla isegi mul ei ole see tõde ja tegelikult ega mul kuskil kõrvalt ka ei ole võtta mingisugust arsti, sellepärast olge mausad ja ma ka teevad tööd. Aitäh, hea küsimus. Loomulikult oleks see situatsioon, mida peaks vältima ja hakkama arutama, et põhimõtteliselt ka saaks vältida, kui meil oleks ette see informatsioon teada. Nüüd, kui sa oledki selles olukorras, sina ei oska keelt ja seda keelt, mis patsient räägib ja tal on, sa näed, et tal on laps, kellel on ilmselt tõsine meditsiiniline mure. No eks sa pead ikka enne kõike lähtuma oma arsti eetikast, sa pead inimest aitama nii palju, nii hästi, kui sa oskad ja saad antud tingimustes. Sa pead püüdma selle 20 minutiga selle olukorra siis lahendada nii, et järgmises vastuvõttes on inimesel võimalik omad mured adekvaatsel kombel edasi anda. Sa oled selles olukorras ja mul ei ole seda võluvits. Kui sa küsid, et kas ma saadaks selle patsiendi ukse pealt tagasi, siis vastus on ei. Ma ei saada teda ukse pealt tagasi. Ma püüan käte jalgadega tagasi suhelda. Ma püüan talle hea pilguga silma vaadata, et ta vähemalt ei lähe vihasena minema. Ja ma täiendaks, et mul juhuslikult on väga hea eriala, et ma suudan ka ilma sõnadeta selle esmaabi ära anda ja siis parandada oma keele. Juurde ei toonud. Ja just, keeleoskust. Aga väga hea. Kas veel viimane küsimuseks oleks meil aega, et kas seda leidub või ja siin ees? Et lihtsalt, noh, see on tõesti väga hea näide ja selle pea olema see keel vene, eks ees. Et tegelikult kokkuvõttes, noh, kui siin oli, et raviviead ja kõik, et siis tegelikult lihtsalt, et mis nagu päästab arsti noort või vana on see, et igal juhul tuleb see kõik ju ka ära dokumenteerida, et ta oli, sa vaatasid peale, külli tõesti saab peale vaadata, see enamasti ravi määrata, nagu me mäletame. Aga kõik teised, et täpselt, et esimene etap sellest ravivigade või patsiendi ohutuse osas on see, mida me haiglas ka täna ju näeme, et kõik algab sellest dokumenteerimisest ja sellest, mis me sinna kirja paneme. Ja see tuleb ära nii palju hästi kui võimalik meie e-healthi või ükskõik, mis süsteemi kirja panna ja sealt edasi
noh , ongi täpselt , saame ennast kaitsta ja saame ka patsiendile parimat teenust pakkuda . aga Elina , kas seal 25 keele hulgas eesti keel ka tahvlis on või ? jaa . Eesti , ma ei tea , mitmendal kohal me oleme Soomes , aga see on päris kõrge protsent , palju eestlasi seal on . aga seda kasutatakse üliharva , sellepärast et tavaliselt on kuskil keegi ikka eestlane . ja ma kommenteeriksin korra selle ravivigade juures ka seda , et tegelikult küsitluses tuli ka välja , et noored on mures , et kas see , kui nad kirjutavad sinna anamneesi juurde märkena , et patsient kõneles vene keeles või et oli võõrkeelne patsient , et kas see neid pärast kuidagi kaitseb või aitab , et see on ka üks suur küsimus noorte jaoks . Järgmises sessioonis . jah , see vist tuleb järgmises sessioonis rohkem , saab vastuse . aga ma väga tänan teid kõiki selle imelise paneeldiskussiooni eest . minu töö oli väga lihtsaks tehtud , et saite teineteiselt imelised küsimusi küsitud ja argumenteeritud . aitäh kõikidele kuulajatele , et te siia saali olete kogunenud ja loodetavasti see teema ei sure siin , vaid jõuab siis järgmiste etappideni . nii et teeme kõik ühe hästi-hästi suure aplausi meie esinejatele .